Саргылаах саҥа дьылынан дьэ биһигин бүгүн Михаил Сергеевтыын кырдьык даҕаны, хаһааҥҥытааҕар даҕаны сэргэх сирэдэни ыыта кэллибит. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа дьылбыт буолара биир эрэ күн хаалла. Бу кэмҥэ көрөчү бары саҥа дьылы көрсөргө, уруйдай халлыы көстөргө бэлэм буолуохтаах итинэн биһиги эрэнэбит. Бүгүн астырда Айта Константинова, Михаил Сергеев бүгүн тэрээһингэ бииргэ буолуохпут уонна бүгүн ахсынньы 30 күнэ. Дьэ, бары отон билигин саҥа дьыл саҥа дьылы көрсөөрү аймана, сүпсүлгэнигэр сылдьар буолуохтаахтар. Барытын бэлэхтэрин ыллаан, бүгүҥҥү отон рецептэрин толкуйдаан, бары бырааһынньыктааҕы остуолларыгар бу тиийбэт астарын ылар буолуохтаахтар. Бэл диэтэр бу эн айты бу таҥаскын көрөммүн олох бырааһынньык хайыы буолбут курдук. Олох маны эргиэн буллаа дии. Эргиэн көрдөр. Бүгүн биһиги саха сатаабата суох диэн күрэхпитигэр түмүктэри таһаарыахпыт. Итиэннэ биһиги саха балаҕаныгар эмиэ бу саҥа күн биэрии уонна көмүлүөк саха иһитин оҥорон таһаарар хампаанньа кыттыгас күрэх ыыппыппыт. Бу күрэхпит түмүгүн эмиэ бүгүн билиэхпит. Уонна тон биһиэхэ эмиэ ыалдьыттардаахпыт. Бу үгэс буолбут курдук Александр Павлович Атласов, Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын миниистирэ биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатын хаамыытыгар, үлэтигэр бу түмүктэри таһаарыаҕа. Уонна оттон доруобуйа сыла бу 2021 сыл биллэриллибитэ. Бу туһунан эмиэ биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Сардаана Алексеева биһиэхэ бу доруобуйа туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Онтон бүгүн үүмүк күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын билигин сиһилии билсиэхэй. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 31 градус тымныы, күнүһүн 25 41, илин эҥэр сарсыарда 44 52, күнүһүн 41 47, соҕуруу улуустарга 26 27, күн устата күнүһүн 26 27, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 16 19, күнүс 17 19, Өлүөнэн тардыытынан 22 43, күнүс 19 36, арҕаа улуустарга 22 28, күнүскү өттүгэр 21 26 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Халыман дьигир улуустарыгар 34 күнүһүн 31 43, Дьааҥы улуустарыгар 26 36, күнүһүн 26 34, Хотугулуу арҕаа улуустарга 19 21, күнүс 18 26. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска салгын температурата 47 градус тымныы, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күнүс сыта куораппытыгар уларыйа сылдьар секундаҕа 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 38 40 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Ити курдук оттон биһиги кыдьыктаҕына быйылгы сылга хойукка диэри сылаас турбута, олох күммүт-дьылбыт биһиэхэ сылааһынан наҕараадалаабыта диэххэ уонна оттон өр кэмҥэ биһиги тымныыны кэтэспиппит дьоннор бааллар дьэ билигин кырдьык даҕаны олус тымныы уонна хайдах эрэ биһи саха дьонугар эргэтигэр квест курдук буолар дии бу хаҥа дьыл буолуутугар туманнаах тымныы ол быыһыгар биһиги подарок бэлэх көрдүүбүт дьэ аспытын бэлэмниибит саҥа дьылга бэлэмнэнэбит ону ол диэбэккэбит биһиги үөрэ-көтө саҥа дьылбытын көрсөргө бэлэммит. Оннугунтан билигин биһиги тылы коллегаларбытыгар информационнай сулууспаҕа биэрэбит, өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билсиэх. Эйги Саха сирэ информационный биэрии сарсыардааҥы таһаардын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболоруҥ. Бу күннэргэ социальнай ситимҥэ Орто Халыма улууһун алта нэһилиэгин олохтоохторо Саҥа дьыл саҕана сибиэһэй аһа-үөлэ суох хааллар диэн иһитиннэрии тарҕанна. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ ыраах хоту улуустарга оҕуруот аһын, фруктаны тиэрдэр «Зеленый рейсэ» тустаах оройуоҥҥа ирдэнэр аһы-үөлү тиэртэ, ол эрэн суол суоҕунан бородуукта билиҥҥитэ миэстэтигэр тиийэ илик. Антахха министерство рейси нэһилиэктэн киирэр сайаапкаларынан оҥорор, быйыл сайаапкалары ахсынньы онус күнүгэр диэри ылбыттара. Өссө киирэр түгэнигэр биэдимистибэ эбии рейстэри ыытарга бэлэм. Быйыл күчүмэҕэйдэр таҕыстылар суол хойут аһыллыбытынан сибээстээн бу сылгытар диэн нэһилиэккэ диэри уон бой уон дьыалатыгар уже суол аһыллыахтаах этэ былаан быһыытынан онтон бүгүн контрактара саҥа баттаан сылдьаллар ол иһин ботон саҥа дьыл кэнниттэн биирдэ аһыллыаҕа онон биһиги бу манна бу нэһилиэктэргэ тиийиэхтээх продукталары барытын саҥа дьыл кэнниттэн дьиэхпиттэн суол аһылыннаҕына былаан быһыытынан дьиэбиттэн былаанна олоробут. Вектор билим киинэ оҥорбут Эпивак корона быһыытынан быһыытын Дьокуускайга 600 медицина үлэһитэ ылла. Быһыыны ахсынньы хүрбаҕас күнтэн куорат үһүс нүөмэрдээх поликлиникатыгар биэрэллэр. Тыһынча күүс ЭпиВак корона быһыыта Саха сиригэр ахсынньы 24 күнүгэр кэлбитэ, быһыыны Роспотребнадзор үлэһиттэригэр эмиэ туруораллар. Уопсайынан быһыыны республика 34 улууһугар уонна Дьокуускайга 5 сиргэ туруораллар. Роспотребнадзор иһитиннэринэн вакцина куттала суох, 18-тан 60 саастаах дьарҕа ыарыыта суох дьоҥҥо барсар. Быһыыны иккитэ төхтүрүйэн 2-3 нэдиэлэ быыһаан ылыллар. Доруобуйа национальнай бырайыак федеральнай программаҕа олоҕуран тыа сиригэр бастакы санитарнай медицина көмөтүн оҥорууну сайыннарыыга туһуламмыт бырайыак иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Холгума нэһилиэгэр саҥа фельдшерскай-акушерскай пууну үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Улууска уопсайа 15 ФАП баар эбит буоллаҕына, бу ааһан эрэр сылга Бырамаҕа саҥа пуун эбилиннэ. Саҥа эбийиэк кылгас кэм иһигэр хаачыстыбалаахтык бары ирдэбиллэргэ эппиэттэһэн, туох баар медицина тэриллэринэн толору хааччыллан тутуллубут эбийиэги туппут универсал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ инженерэ Евгений Илларионов саҥа дьиэ символическай күлүүһүн ФАП биэлсэригэр Елена Петроваҕа туттарда. Дьоҕус кэлликтиип билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттэһэн, медицина сайдыытыгар сөп түбэһэн, таһымнарын үрдэтэн, саҥа сылтан саҥалыы дьаһанан үлэлиир былааннаахтар. Саҥа ФАП ыраас, сылаас, толору хааччылыылаах, күн бүгүн нэһилиэнньэ ахсаана 169 улахан киһиэхэ 73 оҕоҕо тэҥнэһэр. Инники сорук оҕо төрөөһүнүгэр турар, нэһилиэнньэ сүрүннээн тымыр сүрэх итиэннэ сүһүөх ыарыыларынан ыалдьыта бэлиэтэнэр. Бу курдук Бырама олохтоохторугар саҥа ФАП арыллан, саҥа сылы көрсө дьоһуннаах бэлэҕинэн буолла. Бырама түрдүн, түрдүн сыл үлэлээн, бэйэм кылааппын киллэрэн, манна Бэһис балыыһам бу. Урук оһоҕоттортон саҕалаан бу маннык сырдык, маннык үчүгэй балыыһа киирбиппиттэн наһаа үөрэбин. Да кылгас кэм иһигэр бу дьиэ тутулунна, бэйэбит да соһуйдубут, адьака түргэнник уонна бу застройщиктарга бу туппут дьоҥҥо бэйэм махталбын тиэрдэбин. 2021 сылга республикаҕа социальнай төлөбүрдэри индексациялааһыҥҥа 138-тан тахса мөлүйүөн солкуобай көрүллүөҕэ. Бу туһунан Саха Республикатын Үлэҕэ министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Сабаҕалааһын быһыытынан 2021 сылга табаар уонна өҥө сыанатын сыллааҕы потребительскай орто индекса 103,5 бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэҕэ. Онон сибээстээн индексация коэффициена 103,5 бырыһыанынан бигэргэннэ 12-21 сыл тохсунньу бастакы күнтэн от ыйын бастакы күнүгэр диэри көрүллэр төлөбүр кээмэйэ ыйылынна диэн этиллэр. Тыыл уонна үлэ бэтэрээннэригэр көрүллэр ыйдааҕы төлөбүр, оҕо пособиета уонна да атын социальнай төлөбүрдэр индексацияланара күүтүллэр. Саха сиригэр социальнай төлөбүрдэри ылааччы дьон ахсаана 294 665 киһиэхэ тэҥнэһэрэ бэлиэтэнэр. Эһиил 9 библиотека культура национальный проект чэрчитинэн модельнай буолуоҕа. Ол курдук бу тэрээһини үбүлүүргэ Орион библиотекатыгар биир сыла 3 миллион солкуобай сэлиэнньэ библиотекатыгар 800 тыһыынча солкуобай көрүллүөҕэ. Субсидияҕа конкурс кыайыылаахтарынан Мэҥэ Хаҥалас киин библиотеката, Үөһээ Бүлүү киин библиотеката, Өлөөн оҕолорго библиотекаҕа, Дьокуускайдааҕы 19 3D библиотека уонна Ленскэйгэ биир бастакы оҕо библиотекатын филиала ыллылар. Ону таһынан модельнай библиотекалар Алдаҥҥа, Покровскайга, Бэрдьигэстээххэ уонна Светлэйгэ арыллыахтара. Оройуоннар 10 миллион солкуобайы, сэлиэнньэлэр 5 миллион солкуобайы ылыахтара. Россия культура министрин солбуйааччы Ольга Ярилова этэринэн, Саха сирэ Уһук Илиҥҥэ модельнай библиотека тэрийиитигэр бастыҥ. Ол курдук иккиттэн чүһүрбэ сылга региоҥҥа 10 библиотека арылынна. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал, оннотон салгыы биэрибитин ыытан иһэбит. Ол курдук дьэ хас биирдии киһи үүмүк күҥҥэ дьэ сулустар тугу сүбэлииллэрин хайаан даҕаны биһиттэн интэриэһиргиир, онно биһи сотору кэминэн сулустар тугу кэпсэлэрин билсиэхпит, онно көрөөччүбүтүгэр санатыахпытын баҕарабыт. Бүгүн быһылгаттан бүтэһик аһаҕас эфирбит буолар. Манна хотун эһиги WhatsApp нүөмэргэ дьитэргитин, аҕалларгытын ыытыаххытын сөп. 894 279 22 62 нүөмэргэ дьиттэргитин күүтэбит. Манна бу манна хайы үйэ эдьиттэ кэлэллэр. Ол курдук сиэмитин Эрхаан Москвитины бүгүн 14 сааһын толор үөрүүлээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Үөрэхтээх үлэһит дьоһун киһи буола улаат Майаҕастан эбээҥ эйиэхэ эҕэрдэтин тиэрдэр. Уонна буттан ити дьол түһүлгэтин туһунан ыйыппыттар. Дьол түһүлгэтин бу бириистэри түҥэтии бүгүн киэһэ Саха телевидениетигэр аһаҕас эфиргэ буолуоҕа. Онон дьэ көрөөрүҥ диэн ыҥырыахха уонна ким бааттаах ол кыайды. Олус үчүгэй бириистэрдээх. Дорооболорун дииллэр. Бу манаттан хоһоон ыыппыттар. Бу хоһоон биһи ааҕа битэ билимэбит да онон төбөҕө дьиттэргитин аҕаллагытын олус кылгастык хуруйаҥы биһиэхэ WhatsApp нүмергэ хуруйарын. Онтон билигин Ааттаах үчүгэй настроениены эһиэхэ баҕаран тураммыт, тон гороскобу көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хой бэлиэлээхтэр санааҕын аһаҕастык этэртэн туттун, бу иирсээн төрдө буолуон сөп. Эйиэхэ үчүгэйдик сыһыаннаһар дьону сыаналаа. Оҕус бэлиэлээхтэр кыайыы ситиһии хаһан баҕарар чэпчэкитик кэлбэт. Онон сыалгын ситиһэргэр үгүс сыраҕын уурарга, харгыстары туоруурга бэлэм буол. Игирэлэр Олоххун тостуулартарыттан куттаныма, эниннигэр саҥа саҕахтар арыллыахтара, интэриэһинэй этиилэр киириэхтэрэ. Араак бэлиэлээхтэр, урут кыаллыбатах дьыалаҕын түмүктүөҥ, онтон дуоһуйуу ылыаҥ, кынаттаныаҥ, дьылыбай кэпсэтиилэр үтүө түмүктэр аҕалыахтара. Хахай бэлиэлээхтэр сүрүн үлэҕин күн бастакы аҥарыгар түмүктүү сатаа, доруобуйаҕын көрүн, чугас дьоҥҥун умнума. Кыыс бэлиэлээхтэр, олох үтүө эрэ өрүттэрин көр, саҥаны саҕалыырга, сонун дьыаланы ылсарга табыгастаах күн, болҕомтоҕун оҕо аймахха уур. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, харчыны хаҥатар толкуйга сылдьыҥ, быһаарыыны ылынарга тиэтэйимэ, тапталааххын кытта ыраах айаҥҥа турунуоххун сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр, үтүө сонуну истиэҥ, салалтаҥ биһирэбилин ылыаҥ, үлэҕэр үрдүөххүн сөп, аҕа саастаах аймахтарыҥ сүбэлэрин болҕойон иһит. Охчут бэлиэлээхтэр, ыксыыр тиэтэйэр сатаммат, туга эмит саҕалыаҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа, харчыгын сөптөөхтүк тутун диэн сулустар сүбэлииллэр. Чубуку бэлиэлээхтэр, иннигэр саҥа соруктары туруорун, бэйэҥ кыаххар эрэн, саҥа дьоҕуруҥ арыллыа, доҕотторуҥ үтүө сонунан үөрдүөхтэрэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр бу күнү дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атаар, мунчаарар түгэҥҥэр ис санааҕынан салайтар. Балыктар, дьону кытта уопсай тыл булар уустук буолуо, тэһэ кыалларынан иирсээҥҥэ киирэ сатаама, тэрээһиҥҥэ сырыт, сэргэхсий, саҥа билсиһии, интэриэһинэй көрсүһүү күүтэр. Ити курдук гороскобу иһитэҥҥит, бүгүҥҥү күҥҥэ ситиһиилээх буоллун. Оннук оттон хас биирдии үүнэр күҥҥэ саха телевидениетын кытары тэҥҥэ хаалаатаххытына күҥҥүт ситиһиилээх буолуоҕа. Онтон биһиги тэттик оннобут киириэххэ, ол курдук Бу Кангалаас Суотту хайысхатынан 5 туоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга кыһыҥҥы суол аһылынна. Бу туһунан Саха сирин суолларын салалтата иһитиннэрэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Хатас Павловскай хайысхатынан кыһыҥҥы суол сырыыта 30 туоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга көҥүллэнэн турар. Оттон Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан суол билиҥҥи туругунан арылла илик. Ил Дархан улуустар баһылыктарын кытары эпидемиологическай балаһыанньа туһунан мунньахтаата. Манна коронавирус инфекциятын инфекциятынан ыалдьааччы ахсаанын көрдөрүүтэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн арыый да намтаабытын бэлиэтээтилэр. Ол эрэн Мэҥэ Хаҥалас, Бүлүү, Мииринэй, Нерюнгри оройуоннарыгар ыарыһах ахсаана эбиллэ турарын тоһоҕолоото. Бүлүү улууһугар саҥа дьыл өрөбүллэригэр бары культурнай, маассабай тэрээһиннэри боптулар. Ил Дархан эппитинэн, нэһилиэнньэ ковиды утары маассабай вакциналаа Вакцинациялааһын олунньуга саҕаланыаҕа диэн эттэ. Онон түннүк таххар уларыйылаттан биһиги күннэтэ кэтиибит уонна эһиэхэ хайан даҕаны биһиги тиэрдэбит биһиэхэ WhatsApp нүөмэргэ дьиэтэ кэлэллэр үтүө күнүнэн кэлэн иһэр саҥа дьылынан Саха мир олохтоохторун уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрин саҥа күнү ыытааччылары ититик истиҥник эҕэрдэлиибин доруобай буолун диэн суруйаллар көрөөччүбүтүгэр эмиэ эһиэхэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэ. Харсын кэлэр саҥа дьылынан саҥа дьолунан невролог, нарколог бырааһы Алексеев Иван Ивановиһы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит диэн бииргэ үөрэммиттэриҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дьааҥы куоратын кырдьаҕастарын тыыл үлэ бэтэрээннэрин кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран баҕарабын доруобуйаны, бары үчүгэйи, кэрэни диэн уруйаллар. Оттон быйылгы сыл дьэ бу ааһан эрэр сыл төһө даҕаны ыараханын иһин кэккэ дьоҥҥоттон ситиһиилээх буолбута буолуо диэн эрэнэбит. Бу республикаҕа даҕаны биһиэхэ сыл түмүгэр спорт эйгэтигэр олус элбэх ситиһии буолла. Дьонон биһиги үөрэ-көтө бу сылбытын түмүктүүбүт. Оннук. Онтон дьэ билигин биһиги бастакы дьыппытын көрсүөхпүт ол курдук скайп нөҥүө биһи быһа сибээскэ таххабы маныаха тыа тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар дьэ сайдар кэскиллэр туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Маныаха биһиги студиябытын кытары скайп нөҥүө быһа сибээскэ тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Павлович Атласов тахсар. Александр Павлович, кэлэн иһэ саргылаах саҥа дьылына. Үтүө сарданан, Үтүө сарданан. баргытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Дьэ бу сыл суолталаах сыыппараларыгар тохтоотоххо, саҥа сылы эһиги туох ситиһиилээх көрүстүгүт, дьэ хайдах түмүктээн эрэҕитий? Это бу ааһан эрэр сыл, конечно, биһиэхэ буолар оттон тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар кэккэ ыарахаттар бааллар этэ ол гынан баран бу ааһан эрэр сылы биһи оттон хин үчүгэй түмүктээх түмүктээн эрэбит ол курдук бу бары халааларга барытыгар оттон Росневодство халаатын таһынан атын көрүҥнэргэ оттон биһи былааннарбытын толорон иһэбит. Ол эбэтэр сүөһү ахсаана Кыра биллии баар, сылгы өттүгэр эмиэ оннук баар. Бу үүнээйи өттүгэр биһиэхэ бу ааспыт сайыммытыгар курааннар тураннар, ойуур баһаардар тураннар ити өттүгэр кыратык көрдүүлэрбит кэмчилэр. Ол гынан баран барытын ылан көрдөххө, биһиги оттон көрдөрүүбүт куһаҕана суох диэн этиэххэ сөп. Ол курдук биһи ааспыт сыл 2019 сылыгы тэҥнээн көрдөххө, олору бу баалабы бородуксуйабыт республика үрдүнэн 106 миллиардтан тахха эбит буоллаҕына, бу хылыктааһын быһыытынан бу 2020 сыл түмүгүнэн 107 миллиард 130 миллиоҥҥа тахханар эбит. Ол эбэтэр бу оттон биһиэхэ көрдөрөр хас биирдии тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ кинилэр көрдөрүүлэрэ бу маннык буолар. Онон уопсайынан, конечно, бу ааспыт сылга, ааһан эрэр сылга ыарахаттар бааллар этэ. Онон биһиги боот бэлэмнээһинигэр, сүөһү аһылыгын бэлэмнээһинигэр итинник ыарахаттар баалларын оттон правительство өттүттэн, тыа хаһаайыстыбатын министерствотын өттүттэн сөптөөх дьаһаллар ылылланнар, итиннэ балайда көмө барда. Ол курдук бу мобильнай трэттери тэрийээһиҥҥэ уонна бу ойуур баһаардарыгар оттурумайбыт хаһаайыстыбаларга судаарыстыба өттүттэн көмөлөр оҥоһуллулар. Онуттан инники өттүгэр бу от таһыытыгар диэн биһикки тыһыынча бу 101 сыллаах бюджеппитигэр маныттан үбү хачыны көрөн турабыт, онон ити өттүгэр эмиэ көмөлөр барыахтара диэн этиэм этэ. Александр Павлович, бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар бу үлэлиир тэрилтэлэргэ туох уларыйыылар бааллар? Билин бу 2 хыспаппын 10 сыллаахха Ил Дархан ыйааҕа тахсыбыта бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар сайыннар кэскиллээх хайысхаларын туһунан бу дьэ төһө олоххо киирдэ? Биһиги Ил Дархаммыт ыйааҕа 232 нүөмэрдээх ыйааҕа икки сылын түмүктээн эрэр. Ити маан этэн аһарбытын курдук эмиэ кэккэ ситиилэр бааллар. Биһиэхэ оттон бу биэс салаанан уопсайа 60 тахха хордох бэриллэн турар. Бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар. Онтон билигин эмиэ сылыктааһын быһыытынан быһыл түмүгүнэн 14 көрүҥ курдук туолба курдук уонна оттон иһин барыта туолар. Манна оттон биһи сүрүн боҕомтун уурбуппут холобура бу инники өттүгэр бу биһи хаһаайыстыбаларбыт материально-техническэй базалары хайдыыларыгар оннуттан балайды үп-харчы көрүллэн бу туох сүөһү аһылыгын ытын продукциятын переработкалаан таһаарыыга хас биирдии заготовительнай тэрилтэлэрбитигэр оттон бу маннык көмөлөр оҥоро сатаатыбыт. Оннуттан хас биирдии үллүүр хаһаайыстыбаларбытыгар бу этэн аһарбытым бутун материально-техническэй базалары хайдыларыгар элбэх саҥа ирдэбилгэ эппиэттиир хотоннор тутуллан киирдилэр. Ол эбэтэр ааспыт 2 сылга уопсай 26 хотон тутуллан киирдэ. Быйыл эмиэ төһө даҕаны ыарахаттар баалларын иһин итини эмиэ толоро сатаатыбыт. Онон бу федеральнай министерствоны кытта күүстээҕинэ барда. Уонна бары билэргэ курдук бу 2026 бу биир кэлим федеральный программа олору тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар эмиэ оннук программа кыттаммыт улуустарбытыгар социальный объекттар тутууларыгар эмиэ оттон балайда элбэх үлэ барда диэн этибит. Онтон бу дьэ кэлэр сылтан тыа хаһаайыстыбатын тыа хаһаайыстыбатыгар оҥорон таһаарыынан дьарыктанар дьону өйүүр систиэмэ уларыйыахтаах. Дьэтин биһи билэрбитинэн бу хас биирдии ынахха 35 тыһыынча көрүллэр диэ. Төгүс уларыйыны бу Ил Дархан этиитигэр кытта баарыта. 2019 сыл бүтүүтүгэр оттон биһи Ил Дархаммыт анал этиитигэр итини этэн турар. Ол чэрчитинэн биһи бу ааһан эрэр сылга балай дэлбэх үлэ барда. Манна оттон сөптөөх сокуон биһи республика сокуону ылыллан билигин оттон бу уураах таххан үлэ барда. Уонна ити этиллибитин курдук холобура бу үбүлээһин өттүгэр ыларыылар буоллулар. Ол эбэтэр хас биирдии чааһынай төбөлөөх ыанар ынахтаах дьоҥҥо лично подсобных хаһаайыстыбаларга 35 тыһыынча көрүллэр буолуо кэлэр сылтан. Тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларыгар үүт окутуопкатыгар биэһэн сокковой судаарыстыба өттүттэн көрүллүөҕэ, ону таһынан биһи заготовителлэрбит 10 сокковой уонтан кыра тугу сокковой эбэннэр уопсай 60-тан таххалыы хас биирдии киилэтигэр үп-харчы көрүллэн ол оннук көмө оҥоһуллар. туттах. Ото тыа хаһаайыстыбатын бу өйүүр субсидия бу иннинэ 2 мөлүйүөн кэриҥэ эбит буоллаҕына билигин 4,5% үрдээтэ дии 4 мөлүйүөн буолла. Александр Павлович бүгүн биһигилэр сибээскэ таххып кэрэн яха махтанабыт саргылаах саҥа дьон өссө төгүл эҕэрдэ уонуттан бу тыа хаһаайыстыбатын оттон хакомугу иитэн тутан турар хаһаайыстыба халаа өссө да хайда турарыгар баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Махтал. Ото биһи биэрибитин салгыбыт ол курдук оттон дьэ билигин дойду үрдүнэн бу кэлэр сылбыт бэлиэтин оҕуһу дьэ мууһунан, хаарынан араастаан бары оҥороллор. Оттон бу иннинэ бу ааспыт сылларга били балбааҕынан оҥорор баар дии тааттаҕа мин сыспат буоллахпына. Онон билигин таатыттан кэбит материал көрүөххэй. Хаарта муустан дьараас олус үчүгэй оҥоһуктары биһи көрөбүт. Бу Таатта улууһугар бу курдук дьону эһэргэтэ бэрт көхтөөхтүк кыттыһаннар эһиилги сыл бэлиэтин бу курдук биһиэхэ оттон хаартыскаҕа түһэрэн ыппыттар. Дьэ, кырдьык даҕаны саха сатаабата суох. Ол курдук тугунан бартынан бу хаха туппута. Көр бу хайдахтаах курдук сүрдүк Дьиннээх курдук итэҕэтиилээхтик, ону үстэ кырааскалаан, киэргэтэн биэрбиттэрэ олох этэргэ тэлгэһэҕэ дьиҥнээх оҕус турарга дылы курдук көстөр. Тымныны тымныы диэбэккэ диэ. Тымныны аахсыбакка дуу курдук көрөөччүбүт бэрт көхтөөхтүк кытталлар. Онтон биһиги үөрэбит, онуттан билигин биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыт көстүөхпүт. Маныаха 2021 сылыттан бу Ил Дархан этиитигэр олоҕуран доруобуйа сылынан биллэриллибитэ. Маныаха дьэ бу доруобуйа сылыгар туох ханнык үлэлэр ыытыллыахтарын туһунан биһиги сиһилии билсиэхпит. Маныаха билэ сотору кэминэн студиябытыгар ыалдьыт киириэҕэ, оттон биһиги онуоха диэри илдьит ааҕабыт. Ол курдук дорооболорун дииллэр. Күндү дьүөгэбин, бииргэ үлэлиир дьүөгэбитин Любаны күн сиригэр кэлбит кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт өссө да үрдүк ситиһиилэри үлэҕэр баҕа санааларын туола турдуннар, дьоллоох буол диэн Таня, Вера, Харгы эйиэхэ биэрилэн тиэрдэллэр. Таптыыр ийэбитин эбээбитин Дария Михайловнаны 65 сааскын туолбут үтүө мааны күҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, күтүөттэрин диэн. Буруйаллар Уус Алдан Дүпсүнүгэр олорор үлэ бэтэрээнин Тордуянов Тимофей Иннокентьевиһы бүгүн төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит диэн Бороҕонтон балтыҥ Мария Третьякова дьиэ кэргэнэ эйиэхэ Кырдьык да бу Саҥа дьыл иннинэ төрөөбүт дьоннор олус элбэхтэр. Оннооҕор Саҥа дьыл түүнүгэр кытта төрөөбүт дьоннор бааллар. Туттан биһиги ыалдьыппытын баран көрсүөххэ, онон хас биирдии иһэринэн оттон биһиги мааскабытын кэлиэхтээх. Аха, сөп. Дьэ, Дьэ, онуттан биһиги бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Ыарыттан хэрэтэр медицина республикатааҕы киинин бырааһа Сардана Алексеева баһаста киирэн олорунан кэбис. Сардана үтүө Сардана. Дьаһарданаттан бу Ил Дархан даҕаны туһаайыытыгар кэлэр сылга үгүс доруобуйа харыстабын халаатыгар бу болҕомтону уурар инниттэн доруобуйаҕа буолла. Сүрүн хайысхалара ханныктарый уонна туох былааннарый? Онтон бу биһи дэҥҥэ көстөр ураты региоммутугар сөптөөх уонна табыгастаах доруобуйа харыстабылын тутулун оҥоруута наадалаах кэмэ кэллэ диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ бу сылга. Бу кэлэр сылга бу пандемиябыт ыарахан охсуутун туоруур сылынан буолуоҕа. Хас биирдии республика олохтооҕо доруобуйатыгар доруобуйатын чөлүгэр түһэриитэ, дууһа өттүнэн уоскунуота, уоскуйуута, сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх буолуута хайаан да наада диэн бэлиэтээтэ. Медицина өттүнэн буоллаҕына кэлэр сылга дистанционно диэбит курдук буолар бу дии телемедицина сайдыыта үчүгэйдик үлэлиэхтээх доруобуйа мониторинга сайдыахтаах диэн бэлиэтээтэ. Оттон бу бу ааһан эрэ сылга оттон бу эһиги кииҥҥит ыарыыны эрдэттэн хэрэтэр алааҕы үлэлиир буоллаа дии дьон эргэҕэ маныаха оттон эһи кииҥҥит нөҥүө бу ааһан эрэ сылга ханнык программалар олоххо киирдилэр? Бу кэлэр сыл бу сылга биһиэхэ уже киирдилэр укрепление общественного здоровья диэн мероприятиялар. Ол онно биһиги сэттэ муниципальнай организациялар организациялары кытта соглашение оҥорсубуппут. районнары кытта. Уонна бу сылга өссө үс организацияны кытта эмиэ укрепление общественного здоровья диэн мероприятиянан эмиэ соглашение оҥордубут. Якутск Энерго, МФЦ уонна ТФОМСтары кытта үлэлээһини саҕалаатыбыт. Десант здоровья диэн бу иннинэ программа баар этэ. Ханнык улуустарга быйыл сырыттылар? Быйыл буоллаҕына бу Севернайдары эттэххинэ Нижнеколымскайга сырыттыбыт, Абыйскай оройуоҥҥа уонна Анабарга үс оройуоҥҥа сырыттыбыт. Дьэ, кыдьык даҕаны бу кэтээн көрүүнэн сүрүнээн ханнык ыарыынан ыалдьалларый бу хоту дойдуга Хоту оттон сердечно-сосудистые заболевания бастакы миэстэҕэ иһин биир турар. Бу Саха сирин үрдүнэн иһин биир бастакы миэстэ диэххэ. Аха, иккис миэстэҕэ онтон онкология. Ити сүрүннээн ыарыыларбыт. Болезнь системы крови буолар, уонна онкология. Ону кытта биһиги ураты үлэлэһэбит. Эрдэттэн билэммит, сэрэтэммит, ыалдьыбатыннар диэммит үлэлэһэбит. Данаттан киһи бу доруобуйатын эрдэттэн хэрэтиигэ доруобуйатын эрдэттэн көрүнэ дьахтаах буолар. Үгүс дьон хобар маннык гыналар дии. Ыарыйдахтарына биирдэ дьэ поликлиникаҕа тиийэллэр. Холобур маннык оннук үгэстээхтэр дии. Ол дьэ бу төбөм ыалдьан эрэр, испэр тугум эрэ ыалдьан эрэр, хайда эрэ буоллум диэн баран поликлиникаҕа тиийэр. Онтон дьэгэ быраабыла быһыытынан диэн буолуо эрдэттэн ыалдьыбакка да сылдьан көрдөрүнүөхтээх буолуо дии. Маныаха ханнык кэмҥэ кини кэлэн барыахтааҕый? Ото бу саха сиригэр ыалдьа-ыалдьа сылдьаллар дии. Холобура үлэбит, ой, бу бүгүн отчуотум, бу тугум дии көрдөрбөккө сылдьаллар дии. Ол иһин биһи бу организациялары кытта үлэлэһэбит. Үлэлиир бириэмэлэригэр тиийэн бу үлэлиир тахтарына көрөбүт диэн. Профилактиканы Күн бэҕэһээ оттон бу Ил Дарханы кытта кэпсэтиигэ эмиэ истибиппинэн, оттон Ил Дархан бэйэтэ этэринэн ис ыарыыта аҕыйаата диэтэ. Кыдьык даҕаны биһи били бу гигиенабыт, сууна сылдьарбыт барыта бу пандемия кэмигэр көрдөрдө диэтэ. Бу кыдьык ис Куһаҕан үчүгэйдээх кинитин этэллэр. Куһаҕан үчүгэйдээх кинитин Ото бу маннык кэмҥэ билигин эһэкиин хадыал олорор. Биһиги оттон бу районнарынан сыртыбыт Северный уонна инфекционнай балыыһа арыйбыттара. Уор организациятыгар общагатыгар билигин общежитиетыгар инфекционный үлэлии турар. Оттон үгүс үлэттэн диэн барбыт эбит, онтон маныхаттан бу доруобуйа харыстабылын салаатыгар кэлэр кэскиллээх дьаһаллар дьоттон эһилгэттэн дьолоххо киириэхтэрэ. Оттон доруобуйа сылын хобур Ил Дархан дьэ этиитэ буолбута дьэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ маныхаттан дьэ эһиилги сыл доруобуйа сыла буолар диэбиккитэр эһиги төһө үөрдүгүт онтон? Эһиэхэ олох болҕомто ууруллар билигин? Билин бу ыарыы кэлэн, коронавирус кэлэн мин санаабар дьоннор быраастары, медицинскэй работниктары барыларын олуһун диэн сыаналаатылар дии саныыбын. Уонна эһиил эһиилгэттэн, бүгүҥҥэттэн доруобуйаларын көрүнүннэр диэн этиэхпин баҕарабын. Ото сүрүн хайысхалар ханныктары холобура аан бастаан киһи тугу көрдөрүөхтээҕий? Тугун аан бастаан бу кэтээн көрүөхтээҕий? Ханнык анализтары Ханнык органы кэтиһит дьахтаахпыный? Биһиги холобура бу терапевтаахпыт сөп. Анализтары ылабыт, сахар, сахар холестерин анализ ылабыт, биоимпедансометрия, состав тела көрөбүт. Онно буоллаҕына уларыйыы баар буолла эмиэ сразу көрдөрөр. Сөп. Это те основное. Основное оннук буолар. Уну дьон сэргэ ордук тугун кэтээн көрөр эбитий бу холобура иһин биир билэргит буолуо дьэ. Здоровье ханнык ыарыыга ылларбаккына дьэ ордук кэтэнэрий? Отон давлениеларын, бу туохтарын бу, сүрэхтэрин, ди тымырдарын көрүнүн наада. Тута сардаан бүгүн хасты биһэ кэлэн ыалдьыттаабы кэлэн махталабыт онуттан кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьэн тиистиҥ эҕэрдэ буоллун онуттан Кэлэр сылгыт бу доруобуйа сыла өссө элбэх күүстээх үлэни таһаардын уонна тон сылгыт эмиэ кэлэр сылгыт таһаарылаах буоллун диэн эһиэхэ баҕарабыт. Аты күндү көрөөччүбүтэ санатыа бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттааты ыарыны хэрэтэр медицина республикатааҕы киинин бырааһа Сардаана Алексеева махтал эйиэхэ Сардаана оттон билигин биһиттэн WhatsApp илдьитэргэ тохтоон аһаппын баҕарам көмө түһүппү мин батаҕайпын иһин бана бу тохпута баран көрүөххэ Манна биһиэхэ илдьиттэр дьэ олох этэргэ дылы үөрэ-көтө кэлэллэр ол курдук Халыма долгуннара хаһыат коллективэ кэлэн коллективин кэлэн иһастаргылаах саҥа дьон ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибин баҕарабын баргытыгар кытаанах доруобуйаны диэн Виталий Явловскай Орто Халыма куораттан эҕэрдэтин тиэрдэр. Дорооболорун Хуртаартан ыытабын диэбиттэр. Бу олус үчүгэй урукку Хаҥа дьыл хаартыскатын биһиэхэ ыыппыттар. Бу елка туран турар кыыс билигин 68 саастаах диэн үллэстибит наһаа үчүгэй хаартыска эбиттэр. Сергей Сергеевич мин эйигин наһаа күүскэ таптыыбын уонна кэлэн иһэр саҥа дьылынан саҥа күн. коллективин эҕэрдэлиибин диэн Лина диэн көрөөччүбүт эппит. Сергей Сергеевич диэн хайалара эбит буолуо, ол киһи бүгүн хаста да дьолломмута буолуо. Отон кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги бырааһынньыктааҕы бу биэриибитин салгыы ыытыахпыт биһини кытта бииргэ буолуҥ. Саҥа 2021 сылы көрсө. Бырааһынньыктааҕы ырыа-тойук, көр-күлүү улахан түһүлгэтигэр ыҥырабыт. Саргылаах Саҥа дьылынан! Өксөкүлээх аатынан культура киинэ. Тохсунньу бэһис күнэ. Дарение и получение подарков официальными лицами ставит под угрозу объективность принимаемых решений. Государственный муниципальный служащий не должен получать подарки. Подарки и деньги в том числе могут расцениваться как взятка, что создает условия для возникновения конфликта интересов. В салонах «Торнадо» с 19 декабря по 13 января праздничные скидки до 70%. Розыгрыш 100 тысяч рублей. «Торнадо». Сахабыт сайдам дьонун уруу ювелирный компания саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дьол-соргу кынаттанан, чугас, таптыыр дьоҥҥутугар уруу сиэдэрэй оҥоһуктарын бэлэх уунуҥ. Уруугут тэнийдин. В канун 2021 года скидку 21% на все торты в своих фирменных магазинах дарит Якутский хлебокомбинат. С наступающим 2021 годом! Өссө төгүл үтүө хасарынан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы 33 күнэ сэргэх сэрэдэ саҥа дьылбыт буолар баара хуга биир эрэ күн хаалла. Тэбис тэҥэ. Уонна тугу үөрэн көтөн турар биһиги хасадаҥа фибитин салгыыбыт оттон билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билсиэхэй. Эйги Саха сирэ информационный биэрии сарсыардааҥы таһаардын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболорум. Бу күннэргэ социальнай ситимҥэ Орто Халыма улууһун Алта нэһилиэгин олохтоохторо Саҥа дьыл саҥаны сибиэһэй аһа-үөлэ суох хааллар диэн иһитиннэрии тарҕанна. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ ыраах хоту улуустарга оҕуруот аһын фруктаны тиэрдэр «Зеленый рейсэ» тустаах оройуоҥҥа ирдэнэр аһы-үөлү тиэртэ, ол эрэн суол суоҕунан бородуукта билиҥҥитэ миэстэтигэр тиийэ илик. Антахха министерство рейси нэһилиэктэн киирэр сайаапкаларынан оҥорор, быйыл сайаапкалары ахсынньы онус күнүгэр диэри ылбыттара. Өссө киирэр түгэнигэр биэдимистибэ эбии рейстэри ыытарга бэлэм. Быйыл күчүмэҕэйдэр таҕыстылар суол хойут аһыллыбытынан сибээстээн бу сылгытар диэн нэһилиэккэ диэри уон бой уон дьыалатыгар уже суол аһыллыахтаах этэ былаан быһыытынан онтон бүгүн контрактара саҥа баттаан сылдьаллар ол иһин ботон саҥа дьыл кэнниттэн биирдэ аһыллыаҕа онон биһиги бу манна бу нэһилиэктэргэ тиийиэхтээх продукталары барытын саҥа дьыл кэнниттэн дьиэхпиттэн суол аһылыннаҕына былаан быһыытынан дьиэбиттэн былаанналарабыт Вектор билим киинэ оҥорбут Эпивак корона быһыытынан быһыытын Дьокуускайга 600 медицина үлэһитэ ылла. Быһыыны ахсынньы хүрбаҕас күнтэн куорат үһүс нүөмэрдээх поликлиникатыгар биэрэллэр. Тыһынча күүс Эпивак корона быһыыта Саха сиригэр ахсынньы хүрбэ күнүгэр кэлбитэ, быһыыны Роспотребнадзор үлэһиттэригэр эмиэ туруораллар. Уопсайынан быһыыны республика 34 улууһугар уонна Дьокуускайга 5 сиргэ туруораллар. Роспотребнадзор иһитиннэринэн вакцина куттала суох, он аҕыстартан 60 саастаах дьарҕа ыарыыта суох дьоҥҥо барсар. Быһыыны иккитэ төхтүрүйэн 2-3 нэдиэлэ быыһаан ылыллар. Здоровье национальный бырайыак федеральнай программаҕа олоҕуран тыа сиригэр бастакы санитарнай медицина көмөтүн оҥорууну сайыннарыыга туһуламмыт бырайыак иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Холгума нэһилиэгэр саҥа фельдшерскай-акушерскай пууну үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Улууска уопсай 15 ФАП баар эбит буоллаҕына, бу ааһан эрэр сылга Бырамаҕа саҥа пуун эбилиннэ. Саҥа эбийиэк кылгас кэм иһигэр хаачыстыбалаахтык бары ирдэбиллэргэ эппиэттэһэн, туох баар медицина тэриллэринэн толору хааччыллан тутуллубут, тутуллубут эбийиэги туппут универсал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ инженерэ Евгений Илларионов саҥа дьиэ символическай күлүүһүн ФАП биэлсэригэр Елена Петроваҕа туттарда. Дьоҕус кэлликтиип билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттэһэн, медицина сайдыытыгар сөп түбэһэн, таһымнарын үрдэтэн, саҥа сылтан саҥалыы дьаһанан үлэлиир былааннаахтар. Саҥа ФАП ыраас, сылаас, толору хааччылыылаах, күн бүгүн нэһилиэнньэ ахсаана 169 улахан киһиэхэ, 73 оҕоҕо тэҥнэһэр. Инники сорук оҕо төрөөһүнүгэр турар, нэһилиэнньэ сүрүннээн тымыр сүрэх итиэннэ сүһүөх ыарыыларынан ыалдьыта бэлиэтэнэр. Бу курдук Бырама олохтоохторугар саҥа ФАП арыллан, саҥа сылы көрсө дьоһуннаах бэлэҕинэн буолла. Бырама түрдүн, түрдүн сыл үлэлээн, бэйэм кылааппын киллэрэн, манна Бэһис балыыһам бу. Урук оһоҕоттортон саҕалаан бу маннык сырдык, маннык үчүгэй балыыһа киирбиппиттэн наһаа үөрэбин. Да кылгас кэм иһигэр бу дьиэ тутулунна, бэйэбит да соһуйдубут, адьака түргэнник уонна бу застройщиктарга бу туппут дьоҥҥо бэйэм махталбын тиэрдэбин. 2 сүүрбэ сылга республикаҕа социальнай төлөбүрдэри индексациялааһыҥҥа 138-тан тахса мөлүйүөн солкуобай көрүллүөҕэ. Бу туһунан Саха Республикатын Үлэҕэ министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Сабаҕалааһын быһыытынан 2 сүүрбэ сылга табаар уонна өҥө сыанатын сыллааҕы потребительскэй орто индекса 100,5 бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэҕэ. Онон сибээстээн индексация коэффициена 100,5 бырыһыанынан бигэргэннэ 12 сүүрбэ сыл тохсунньу бастакы күнтэн от ыйын бастакы күнүгэр диэри көрүллэр төлөбүр кээмэйэ ыйылынна диэн этиллэр. Тыыл уонна үлэ бэтэрээннэригэр көрүллэр ыйдааҕы төлөбүр, оҕо пособиета уонна да атын социальнай төлөбүрдэр индексацияланара күүтүллэр. Саха сиригэр социальнай төлөбүрдэри ылааччы дьон ахсаана 294 665 киһиэхэ тэҥнэһэрэ бэлиэтэнэр. Эһиил тоҕус библиотека культура национальнай проект чэрчитинэн модельнай буолуоҕа. Ол курдук бу тэрээһини үбүлүүргэ Орион библиотекатыгар биир сыла 3 миллион солкуобай сэлиэнньэ библиотекатыгар 800 тыһыынча солкуобай көрүллүөҕэ. Субсидияҕа конкурс кыайыылаахтарынан Мэҥэ Хаҥалас киин библиотеката, Үөһээ Бүлүү киин библиотеката, Өлөөн оҕолорго библиотекаҕа, Дьокуускайдааҕы 19 3D библиотека уонна Ленскэйгэ биир бастакы оҕо библиотекатын филиала ыллылар. Ону таһынан модельнай библиотекалар Алдаҥҥа, Покровскайга, Бэрдьигэстээххэ уонна Светлэйгэ арыллыахтара. Оройуоннар 10 миллион солкуобайы, сэлиэнньэлэр 5 миллион солкуобайы ылыахтара. Россия культура министрин солбуйааччы Ольга Ярилова этэринэн, Саха сирэ Уһук Илиҥҥэ модельнай библиотека тэрийиитигэр бастыҥ. Ол курдук сүүрбэ сылга региоҥҥа 10 библиотека арылынна. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхпитигэр Алексей Семеновка махтал буоллун. Дьэ күн устата бүгүн оттон төһө даҕаны бириэмэҕит суоҕун иһин саха ханаалыгар бу сонуннары кэтииргитигэр ыҥырабыт. Оннугуттан билигин биһиги студиябытыгар ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук оттон бу хайын биһиги саха балаҕаныгар күрэх ыыппыппыт. Бу күрэх туһунан дьэ түмүктэрин бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга саргылаах саҥа дьылы көрсө таһаарабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар саха иһитин оҥорон таһаарар көмүлүөк компания салайааччыта Ольга Григорьева ыалдьыттыыр. Ольга үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан буоллун. Сарсыарданан кэлэн саҥа дьылынан. Аргылаах саҥа дьылынан эһигини уонна Сахам сирин олохтоохторун барыгытын итигиссиҥ эҕэрдэлиибит. Ольганы туона түмүктэрбитин таһаарар. Түмүктэрбитин таһаарабыт. Олус элбэх үлэ киирбитэ. Олус долгутуулаах күн биһиэхэ тоҕо диэтэххэ бу сайыны быһа атырдьах ыйыттан саҕалаабыт күрэхпит Саха бастыҥ балаҕана диэн күрэхпит бүгүн Саҥа дьылы көрсө дьоммутугар-сэргэбитигэр бу түмүкпүтүн таһаараммыт, эҕэрдэлиэхпитин, үөрдүөхпүтүн, көтүөхпүтүн баҕараммыт бу сарсыарда эрдэ туран эһиэхэ кэллим. Дьэрэ, бу конкурспутун биһиги тоҕо саҕалаабыппытый диэн бастатан туран, саха саргытын салайсар көмүлүөк хампаанньа урутуруккаттан бары сахалыыны сэҥээрэн дьоҥҥо көрдөрөр, иһитиннэрэр сыалтан Көмүлүөк ТВ диэн IGTV-гэ Инстаграмҥа канал арыйаммыт элбэх киһи сэҥээриитин ылбыппыт. Ол курдук аан бастакы биэриибит кыттыылаахтара Михаил уонна Сардаана Барчаховтар Покровскай куоракка балаҕаннарын көрдөрбүттэр үрдээх элбэх эҥээрии тахсан бу дьон-сэргэ балаҕаны сэҥээрэр эбит, дьон-сэргэ саха иһитин сэҥээрэр эбит, сахалыы малы-салы сэҥээрэр буолан дьэ бу саха бастыҥ балаҕана диэн конкурсу тэрийбиппит. Сүрдээх элбэх эһиэхэ НВК-ҕа сүрдээх элбэх звонок, хаартыска киирэн сүүрбэ сүүрбэттэн тахса киһи кыттыыны ыланнар, оттон пандемия буоларын быһыытынан үгүс киһиэхэ улуустарга эһиги хатаан тахсан устубатаххыт. Ол курдук бу куорат эргинээҕи балаҕаннары устубуккут үрдээх элбэх эҥээрин ылбыта. Ону барытын Камелек витрина диэҥҥэ киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп Инстаграмҥа. Дьэрэ. Бу күрэхпитигэр кыайыылаахтары дьүүллүүр сүбэ талбыта. Бу аҥаардас кыраһыабай, үчүгэй эрэ диэн буолбакка, аха, дьүүллүүр сүбэҕэ үрдээх улахан экспертэр киирбиттэрэ. Ол курдук Эрнст Александрович Алексеев бары билэр бу балаҕан тутуутун сөргүтээччи, элбэх үгүс балаҕаны туппут талааннаах норуот маастара. Уонна саха төрүт тутар таҥар үгэһин тарҕатааччыта. Ол курдук Михаил Барчаховпытын эмиэ киллэрбиппит. Кини балаҕана бу Саха сиригэр эмиэ холобура суох үчүгэй улахан балаҕаннаах Покровскай куорат тутааччыта. Григорий Григорьевич Попов саха үгэһин тарҕатааччы, тюрколог, культуролог, уус алгысчыт. Олег Колесов Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын ханаалын дириэктэрэ. Уонна Александр Григорьевич Салтаны общественный деятель уонна мин киирбиппит. Дьэрэ, дьоммут-сэргэбит кэтэһэн аҕай олорор буолуохтаах түргэн барабанная дробь уонна дьүүллүүр сүбэбит саха бастыҥ балаҕана диэн саамай үчүгэй балаҕаннаах, саамай сөптөөх тутуулаах балаҕаннаах. Долгутуулаах түгэн. Долгутуулаах түгэн, дьэрэ көрдөрүөҕүҥ эрэ саха бастыҥ балаҕана күрэх кыайыылаахтара Федоровтар Валентин уонна Валентина дьиэ кэргэттэригэр бу саҥа дьылы көрсө, саҥа сылы көрсө эһиги кыайыылаах буолбуккутун бүгүн биллэрэбит. Ол курдук кинилэргэ 50 тыһыынчалаах сахалыы Иһит хомуос, уонна билигин бу кыттыбыт үлэлэрин бу биһиги эпииргэ Тоҕо биһиги кинилэри таллыбытый диэн этэр буоллахха, саха бу балаҕан былыргылыы канонунан тутуллубут. Баҕана балаҕан үрдэ, үһүөлэрэ уонна холлоҕоһо барыта мокурук мастан, көмүлүөк оһох ардьаах мастаах, нааралар үгэһинэн, балаҕан сабараанньалаах, чампарыктаах, күүлэлээх, үрдэ үгэс быһыытынан кырыс оттоох, сыбаҕа цемент быластаах туой, дьиэ ис тэрилэ барыта былыргылыы мастан, саха остуола, ыскаап, талах олоппостор, талкы да баар уонна иһитэ-хомуоһа барыта мас. Бу балаҕан истиин-тастыын дьиҥ-чахчы саха балаҕана диэн биһиги экспердэрбит Федоровтарга улахан махталларын уонна эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Оттон биһиги бу биһиэхэ биллэрэлэринэн бу Федоровтары кытары быһа сибээскэ таҕыстыбыт. Быһыла? Онон билигин Кинилэри дьэ үөрэ-көтө скайп нөҥүө көрсүөххэ, оттон ааттаах эрдэ да буоллар холбоммуттара буола. Оо, дьэ Валентина. Үтүө сарсыарданнан. Уонна Валентин Федоровтар үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Саҥа дьыл, саҥа дьылынан, кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Дьэ кыайыгытынан эмиэ эҕэрдэлиибит. Кыайыгытынан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Аха, дьон эйиэхэ тылы биэрэбит, кыайыылаахтар буолагыт. Аҕыйах тыла этэҥҥит Саха сирин дьонугар дьэ бу балаҕаҥҥыт туһунан кып-кылгастык кэпсиэххит дуо? Эмиэ эһиэхэ истиҥник махтанабыт. Махтал эһиэхэ эмиэ сылаах буолуохтунан. Балаҕаны 1902 сыллааха туппуппут. Барыта сахалыы үгэһинэн туох баарын барытын эрдэ бэлэмнээн баҕаналары мастарын сүбэлэһэн, алгыстаан, алгыс уйбааҥҥа алгыстатан барытын сахалыы сиэринэн-туомунан туппуппут. Уонна ити ис бараана ис бараана эмиэ барыта сахалыы былыргы дьоммут дьоммут сэргэбит ити мунньан турбут иһиттэрин хомуостарын уонна ити мин ийэлээх аҕам ыал буолбут остуолларын эҥин барытын аҕаламмыт бу кэнэҕэскэ оҕолорбутугар сиэннэрбитигэр бу көс-көһүннүн диэммит барытын мунньаммыт туруорабыт. Иккиһэлэрбит уонна хаамай оттон реликвиябыт диэн дьиэ кэргэн реликвията иккиһэлэрбит сэрии бэтэрээннэрэ олор орденнара мэдээллэрэ оҕолорго иһиэннэргэ дьэ бу маннык куруук хаала турдун, кэпсэл буоллун диэн ону барытын мунньан сиэннэрбит туһугар бу сиэннэрбит куорат оҕолоро хахалыы эйгэҕэ иитилинниннэр, хахал тылларын биллиннэр, хаҥардыннар диэн ол ыалынан хоругунан тутан тутан олорум. Дьэ, өссө төгүл иһитини Валентин уонна Валентина өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэ буолуохтун дьэ бу курдук сахалыы балаҕаҥҥытыгар өтөн эһиги оҕолоргут сэнэги кэлэннэр өлүү бу маннык төрүт үгэһи тутуһан били үйэлэри уҥуордаан дьэ Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ турар эһиги үрдээх улахан дьыаланы оҥорбуккуттан биһиги үрдээҕин үөрэбит, оҕолоргут, сиэннэргит эһиги утумҥутун салгыахтара диэммит эрэнэбит. Махтал буоллун. Уонна иккис биһи бириистээхпит, анал бириистээхпит. Тоҕо диэтэххэ, үрдээх элбэх киһи эмиэ бу ыраах Өлөөн улууһугар. ыаллар бу тутуу маһа тиийбэт кэмигэр Өлөөн хоту улууһугар бу хайдахтаах курдук дьаныардаах дьонноруй хоту улууһугар да онон бу специальный приз эмиэ оҥордубут эрдэттэн эппэтэхпит гынан баран бу Татакановтар дьиэ кэргэттэригэр кыһаллан-мүһэллэн туппут балаҕаннарын иһин специальный приз уонна 20 000 уу харчынан биһиги бириэмийэ биэрэбит. Онон улууска даҕаны чугас да буоллун, ыраах да буоллун, хоту буоллун балаҕаҥҥытын туттан, сөргүтэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатан, төрүт үгэһи тарҕатан сылдьаргытыгар биһиги көмүлүөк компания үрдээҕин махтанабыт уонна саха угуттаах олоҕун салайсаргытыгар биһиэхэ күүс-көмө буолан, биһиги эһиэхэ көмөлөһөн бары бииргэ саргыбытын салайа сылдьыахха диэн этэбин. Бу үлэлэрин харты бу балаҕаннарын биһиги көрөбүт. Бу ыраах өлөөн луһуга тутуллубут балаҕан. Олус үчүгэйдик табыгастаах гына оҥорбуттар. Уонна бу Эрнст Алексеев таһаарбыт кинигэтэ бар. Көрүҥ эрэ бу бу манна биһи Сахабыт сиригэр тутуллубут балаҕан барыта хайдах канонунан тутуллуохтааҕа. Манна Барчаховтар Покровскайдааҕы балаҕаннара эмиэ баар. Бу кинигэни биһиги эмиэ кыайыылаахтарга бэлэхтиибит. Эрнст Александрович бэйэтэ киллэрэн бу кыайыылаахтарга бэлэхтээр диэн тиксэрбитэ. Аха. Оннотон инникитин даҕаны маннык конкурстары биһиги тэрийэр буолуохпут. Тоҕо эттэххэ бу саха балаҕаныттан саҕалаан саха этэргэ диэри туттар малыгар-салыгар тиийэ барыта биһиэхэ бу сахалыы өйбүт-санаабыт сайдарыгар көмөлөһүө диэн. Дьэ Ольга бүгүн хас биһиэхэ ааттаах эрдэ кэлэҥҥин бу курдук олус үчүгэй үтүө сонуннары тиэрдибиккэр эйиэхэ махтал. Эйигинни эрэйдээн дьиэ кэргэҥҥэр уонна биллэн турар бу саха иһитин оҥорон таһаарар көмүлүөк компания бары үлэһиттэригэр саргылаах саҥа дьиэнэн тиистиҥ эҕэрдэ онуттан эһиил доруобуйа ыла онон доруобай буола күтэр баҕар. Махтал. Эйиэхэ доруобай буол. Онон ти курдук бия көмүлүөк компания ыытар күрэхтэрэ инникитин да кыттар буолар онон бу компания бу көрөрбүт курдук оттон иһикки хомуска эрэ буолбакка бэл диэтэр дьиэни тутууга көтөрө. Оннук дьэ бу көрдөххө олус элбэх республика үрдүнэн балаҕан туттубут дьоннор бааллар. Дьэ салгыы биэрибитин ыытабыт. Зоя Семенова суохтан баар оҥорор илиитигэр талааннаах эдэр ийэбит. Ол кэннэ урукку харыйатын саҥардан дьиэтин муннугун бэрт интэриэһинэйдик киэргэппит. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөхэй. Үтүө сарсыарданан Сахам сирэ! Барыгытын кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан биһиги дьиэ кэргэммит аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Бүгүн эһиэхэ бэйэбит илиибитинэн оҥорбут кэрэчээн харайабытын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Биһиги кинини Аптаах дойду диэн ааттаабыппыт. Кини бэйэтигэр ойуурдаах, дьон олорор дэриэбинэлээх уонна оҕолор оонньуур пааркалаах. Кытыытын эргэ харыйабыт лабаатынан киэргэппитим. Бу харыйабыт каркааһа 6 миллиметрдээх фанера буолар, үрдүгэ 2 метрэ. Бу харыйаны оҥорор олус түргэн уонна судургу буолар. Эбиитин хотуобай харыйалартааҕар сыаната төһө модомур буолан тахсар. Көрөргүт курдук, харыйам хас биирдии киэргэлин бэйэм илиибинэн оҥорбутум. Туттубут материалым хас биирдии дьиэҕэ баар. Онно киһи сатаан булар материаллара буолар. Дойдубут кырдьыктыы аптаах көстүүлээх буоларын курдук тулатын сулустарынан уонна былыттарынан киэргэппитим. Бу сулустар кытаанах кумаахыттан оҥоһуллубуттара. Онтон былыттар боростуой бытыкканы таһан синтепонунан сыһыарбытым. Уонна кинини иһиттэн батарейанан барар кыракый светильниктар сырдаталлар. Эрдэ эппитим курдук, харыйам хас биирдии киэргэлин барытын бэйэм илиибинэн оҥорбутум. Ону хайдах оҥоһуллубуттарын сиһилии көрүөххүтүн, билиэххитин баҕарар буоллаххытына, барыгытын Инстаграм страницабар күүтэбин. Ити курдук олус тупсаҕайдык дьиэни киэргэтэн оҥоруохха сөп. Аны көрөөччүлэрбит эмиэттэн бу хаалбыт биир-икки күҥҥэ тигини киэргэтиэхтин сөп. Биһиэхэ дьиэтэ кэлэллэр үтүө күннэ мин сиэн бырааппын аймахтарым аатыттан Винокуров Павлигы 18 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибин диэн эдьиий Антонида уонна бары аймахтара эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө сарсыарданан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Эркээйи Экспресс хаһыат редакциялара эҕэрдэлиибин Саҥа дьылынан доруобуйаны ситиһири баҕарабын диэн Галина Петровна, Иннокентий Егорович Титовтар төҥүрүттэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Уус Алдан ветеранын улууспатын уонна бэтэрээннэрин кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин диэн Марианна Иванова эҕэрдэтин тиэрдэр. Убаастабыллаах учууталбын Хатас олохтооҕун Григорьев Петр Петровиһы кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин диэн Хатас орто оскуолатын 1970 сыллааҕы бэһис выпуһа эҕэрдэтин тиэрдэр уонна бүгүн оҕобун Айтаны Айгылаан Айгылааны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, дьоллоох оҕо сааһы баҕарабын, таптыыбын, һыллыыбын диэн уонна Кэнтик медсиэстэрэтин Саргыны эмиэ төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, дьоллоох доруобай буолун диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр Айгылааны диэн ааттаабыттара. Уонна Таатта улууһуттан биһиэхэ бу Петр Иванов Хурьер кини Слепцова Лариса Петровнаны архив үлэтэ 100 сыллаах үбүлүөйүнэн интэриэстинник эҕэрдэлиир бадарыгар ситиһин баҕарар. Дьэ, саҥа дьылбыт буолара чугаһаата. Бу кэмҥэ оттон бу сарсыардаттан аймалаҕаҥҥа, сүпсүлгэҥҥэ сылдьар дьоннорго оттон бэйэбит санаабытын тиэрдэбит, эһиги бүгүн уоскуйаҥҥыт, дьэ, кэлэр сылгытын олус бэртээхэйдик көрсөөрүгүт оттон бэлэмнэниҥ. Дьэ, бу көрөөччүлэрбит бэйэлэрин санааларын тиэрдэллэр, ону салгыы көрүөххэ. Саха сирин дьонун итиистиҥ эҕэрдэлиибин. 2020 сыл боростой буолбатах этэ. Аны саҥа сылга бары үчүгэй ханалаах, хорсун, духтан да куттанымаан, барыта үчүгэй буолуоҕа. Күндү билгэ төрөөбүт балыстарым, бырааттарым, аймах билэ дьонум, эһигини барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьолунан итиитин эҕэрдэлиибин. Уонна баҕарабын эһиэхэ дьиэ кэргэнтэр иллээх олоҕу, доруобуйаны, охтон өлөн биэримэн. Бука бары билэр дьоннорбун, биир дойдулаахтарбын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан тиитигиссиҥник эҕэрдэлиибин. Кэлэр сыл бары бу дьаҥы аһардыннын, бар тэтэҥҥэ буоллуҥ, чугас дьонноргут бары доруобай буоллуннар. Доруобуйаны, дьолу-соргуну бүттэ. Отто кэлэн иһэр Саҥа дьылынан кэлэр сыл Саха сирин олохтоохторо барыларыгар санаалара туоларын туһугар баҕа санаалара. Ити курдук отон көрөөччүлэрбит бэйэлэрин санааларын тиэртилэр, эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Биһиги студиябытыгар билигин дьэ Бичик национальнай кинигэ кыһатын эрэдээктэрэ Саргылана Константинова ыалдьыттыыр. Дьэ бу Саргылана түһэсэрданан, онтон Саргылаах саҥа дьына эйиэхэ эҕэрдэ. Онон баһаҥа дьыл иннинээҕи күн дьэ ааттаах эрдэ туран биһиэхэ тон хонугун кэпсикэт. Уонна тон бу дьэ өрөбүллэргэ киһи тон биллэн турар элбэх бириэмэлээх буолар, онно тон ааҕаҕын, көрөҕүн, истэҕин элбэҕи билэҕин буллаа дьэ, онно дьэ тугу сүбэлиигиний? Үтүө сарданан биһиги кыһабыт ааҕааччылара улахан да буоллун, кырачаан да буоллун ааҕааччыларбыт үтүө сарсыарданан эһигини барыгытын бу кэлэн иһэр саргылаах хаҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна дьэ бу уһун тымныы кыһыннаах саҥа дьылбыт өрөбүллэригэр туох кинигэлэри эһиги оҕолоргутугар дьарыктааҥҥыт, туһалаахтык атаарыаххытын сөбүй диэммин мин эһиэхэ бүгүн билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу сыл устата оҕолорго аналлаах араас кинигэлэри оҥордубут. Ол ону оттон биир-биир кэпсээн иһиэҕим дии. Аан бастаан биһиги олох кырачааннарбытыгар саҥа төрөөбүт оҕолортон саҕалаан, чэ биир саастарыттан аҕыйах алта сэттэ ыйдарыттан кинигэни эмиэ көрөн, ойууну бичиги билсэн киирэн бараллар дии. Ол иһин кинилэргэ аналлаах бу маннык кырачаан кинигэлэр бааллар. Бу ытыс саҕа кинигэлэр буолаллар. Араас бу түөрт тиэмэ таҕыста, холобура бу тыа кыыллара диэн. Манна ойуу кинигэ диэн ааттанар. Холобура кыыл аата, нууччалыы аата уонна хахалыы аата. Уонна дьэ ойуута. Кинини бу хартыынатынан көрөҥҥүт дьарыктыахтааххыт уонна кинилэр тута сылдьаннар холобура оонньуохтаахтар. Хортуон кинигэ ол иһин холобура кини алдьаммат. Кыра туттаҕына ой сөп онтон буоллаҕына биһиги салгыы маннык карточка арыы улааппыттарын кэнниттэн оҕо кэпсиир дьоҕурун сайыннараарыбыт карточкалары оҥордубут бу маннык төрдүс карточка таҕыста киистэ кэпсээнэ диэн Николай Рязанскай диэн айылҕаттан талааннаах худуоһунньугу бары билэрбит буолуо кини хартыыналарынан дьэ бу Амма Сулҕаччытын уһуйааннара оҕону сайыннарар карточкалары оҥордулар Бу, бу көрөбүт биһиги Туох баар тыа олоҕо дьаһаҕа барыта манна баар, оҕо били билигин эйгэни тэрийэ дьэ сахалыы эйгэни. Ол онно аналлаах дьэ төрүт дьарык, өйдөбүл барыта киирэ сылдьар уонна карточка Николай Рязанскай диэн Амма сулҕаччытыгар олорор араас быыстапкалар эҥин буолаллар. Уонна бу кэннигэр хартыына ис хоһоонунан тэттик кэпсээннэр бааллар. Амма Даайыс диэн аһаа Аммаҕа олорор суруйааччы оҕолорго сөптөөх тэттик кэпсээннэри уонна дьэ бу кэпсээннэринэн кинилэр Тиэмэҕэ сөптөөх хоһоону кытта билсэллэр, ыйытыыларга хоруйдууллар, таабырын таайаллар, өс хоһоонун билэллэр уонна тыл били киһи төрөппүттэр кэпсии олороннор сорох тыллары бэйэлэрэ эмиэ өйдөөбөт буолуохтарын сөп уустук оҕоҕо быһаарарга. Ол иһин иннэ эмиэ тылдьыттаах. Онон дьэ бу маннык сайыннарар карточканан Оҕо хаас Оҕо хаас санатар. Дьэ уонна Салгыы Аны үс сааһыгар оҕо тыһыынча тылы билэр буолуохтаах эбит. Өскөтүн бу кинигэнэн дьарыктаннаҕына, төрөппүтүн кытта, ийэтин кытта олорон эрэ бу тугуй диэнтэн саҕалаан да, хартыына көмөтүнэн саҥара үөрэнэбит диэн бу Дьокуускай логопедтара оҥорбуттара уһуйааныгар үлэлиир. Хартыынанан көрөн олороннор дьэ бу дорҕоону таба саҥарарга, тарбах былчыҥын сайыннарарга, Уонна аан бастакы дьэ биирдиилээн тыллары, онтон биир сүһүөхтээх, икки сүһүөхтээх диэн тылларга дьэ баран иһэллэр. Уонна тылы билэ эрчийэннэр оҕо дорҕоону сөпкө хаҥарар буолуохтаах бу кинигэни. Тугун көрдөхпүнэ арай бу билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһэр кинигэ хатар быһалаах. Аха. Уонна дьэ бу сыл устата олус уустук сылааста диэххэ наада. Онон оҕолорбутун биһиги кыра эрдэхтэриттэн Холобура, гигиенаны тутуһарга, сөпкө суунарга, тараанарга да буоллун уонна бэйэни харыстанарга үөрэтиэхтээхпит. Ол онно анаан бу пандемия кэмигэр диэбиккэ диэри детям о микробах диэн эмиэ биллэрэр-көрдөрөр кинигэни таһаардыбыт. Бу маны быраастар оҥордулар. Family Clinic диэн бар дии. Аха, кинилэр педиатр быраастара Александра Ербаская уонна Наталья Слепцова билэргит буолуо. Дьэ бу манна микробтар диэн туохтарый, кинилэр ханна баар буолалларый, барыта ойуу-бичик көмөтүнэн. Бу туох ханнык ыарыыны көбүтэрий, уонна хайдах харыстаныахтаахпытый, илиибитин хайдах суунуохтаахпытыгар кытта тиийэ бу маннык ойуунан бичигинэн. Бириэмэбит ыган иһэр, онон дьэ өссө кинигэлэрбин олох Сөп, уонна түргэнник. Уонна оттон бу кыайыы сылын көрсө энциклопедия тахсыбыта, бу манна улахан кылаас оҕолоро, начальный кылаас оҕолоро хайаан да билсиэхтэрин наада. Били даатанан. Аха, сөп. Ити буоллаҕына олус судургу тылынан-өһүнэн бу үөдээннээх холобура ааспыт сыллары билиһиннэрэр. Онтон Владислав Доллонов диэн 21 рассказ о Якутии диэн бу саҥа кинигэ кэллэ. Манна Сахабыт сирин историята барыта сырдатыллар эмиэ тэттик кэпсээннэргэ. Уонна улахан оҕолорго квест кинигэ баар, болус интэриэһинэй жанрдаах диэххэ наада. Киһи били бэйэтэ оҕо ааҕа олорон араас түгэннэргэ түбэһэр. Холо инниттэн да ааҕыан сөп, кэнниттэн да ааҕыан сөп. 2 тыһыынча 22 сылтан кини 15 тыһыынча сыл аннараа өттүгэр баар буолан хаалар. Уонна биир улахан Уонна биир саамай улахан кинигэбит ааҕар кинигэ диэн бу уһуйаан саастаах оҕолорго. Остуоруйалар. Аха, остуоруйалар. Маны эмиэ эрдэ кэлэн кэпсии сылдьыбыттара. Араас элбэх ойуулаах, бичиктээх, биэс тиэмэнэн сырдатыллар бу кинигэ. Барыта майгы-сигили туһунан айымньылар киирдилэр. Уонна маннан ал сөптөөх хоһооннор, остуоруйалар кэпсээннэр. Дьэ, кырдьыктааны билиҥҥи оҕолорго олус үчүгэй кинигэлэр тахсаллар. Биһиги оттон хаҕа буолуо да якутские сказки баар этэ дии. Онон күндүгэр сөбөтө бу кинигэ барыта бичик кинигэ маҕаһыыннарын лааппыларыгар барытыгар баар. Оттон бүгүн үлэлииллэр, хастын эмиэ үлэлииллэр хиспаппалахпын. Онон дьэ бу күннэргэ хайаан даҕаны бу хаҥа дьылга кинигэ диэн өссө үчүгэй бэлэх буолуоҕуттан Саргылаан бүгүн биһи студия кэлэн ажытаабыкар махтал эйигин иһирдээн бичик национальный кинигэ кыһатын үлэһиттэргэ барарыгар хаҥа дьыла тиистиҥ эҕэрдэ уонна доруобуйатын баҕар. Махтанабыт эһиэхэ эмиэ ситиһиилэр. Сөп кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги хайаан да кытта көрсүөхпүт. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн, үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Пора праздничных салютов! Выбирайте проверенный временем русский фейерверк в компании «Салют ЯКТ». Наши адреса. Город Якутск, Покровский тракт, 4 километр, дом 2, Чернышевского, 51, дробь 2, Жарницкого, 56, ТВЦ «Оптимист Проф». Дарите детям радость! НХЗ Групп. Сказочно вкусного Нового года. Олимп Мебель. Огромный выбор мебели для дома и офиса по максимально выгодным ценам. Ведь именно сейчас действуют новогодние скидки до 30% на весь ассортимент. Олимп Мебель. Тэтим. Сылааһынан илгиэр таҥаска бүөн бырыһыҥҥа дылы чэпчэтии. Саргылаах саҥа дьылбыт дьэ тигинээн тиийэн кэллэ. Бу саҥа сылгаттан туох баар үчүгэйи барыта саҥаттан табыллыыны, ситиһиини баҕарабыт. Онуттан 2020 сылыттан үгүспүтүн дьиэбитигэр хаайан үгүстүк эрэйдээтэ. Маныхаттан үүнэр сыл биһиэхэ үтүөнэр түстүөҕэ диэн биһиги эрэниэххэ. Онуттан сарсыарда эрдэттэн биһиэхэ дьиттэр кэлэлэр курдук күндү көмүс сиэмитин Тимуру биэс сааскын туолбуккунан эҕэрдэ, баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, эҕэрдэнэ кытары эбээҥ эҕэрдэ эбээҥ уонна эһээҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Күнүтүк ханыыр, таптыыр НВК саҥа күн үлэһиттэрин диэбиттэр. Бука барыгытын саргылаах саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ диэн көрөөччүбүтэр эмиэ эҕэрдэлэргэр махтанабыт уонна эйиэхэ эйигин эмиэ төрөбүт. Саҥа дьылынан эҕэрдэ диибит. Туох диэбитэри маҥан хаар ырыа диэбиттэр, ырыаны биһи таһаарар кыахпыт билигин манна WhatsApp-тан Суох. Убастабылаҕа дьиибитин Тарасенко Ирина Юрьевнаны Таатта бастакы нүмердээх оскуола үрдүк категориялаах учууталын үөрэх туйгуна уонна Ил Дархан наҕараадатын ылбыккынан улахан эҕэрдэ, күүстээх доруобуйаны өссө да үрдүк ситиһэри баҕарабыт диэн бу курдук бүгүн аста эйиэхэ ичиттэрин тиэрдэллэр. Дьэ билигин уһун унньуктаах өрөбүллэр сынньалаҥ буолан дьэ ким чугастыы аймахтарыгар сынньана барар буолуохтаах эбэлэригэр эһэлэригэр ол эрэн кэлэмэн бараман диэн биһиги сүбэлэхпит оттон билигин оттон коронавирус ыарыыта бииртэн тэниитэ элбэх маныхаттан бу кэккэ улуустарга эмиэ көрдөрүү улаатан эрэр онтон улуустарга кэлии барыы бу күннэргэ тохтуохтаах онтон билигин дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын сиһилии билсиэххэ Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 31 төрдүн градус тымныы, күнүһүн 25 төрдөн 1, илин эҥэр төрдөн 4 5 күнүс төрдөн 1 төрдөн 7, соҕуруу улуустарга күнүс 26 27 градус тымныы буолуо. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 16-19, күнүһүн 17-19, Өлөн ылан тардыытынан сарсыарда 22 төрдөн 3, күнүһүн 19-36 градус тымныы, арҕаа сарсыарда 22 сүрбаҕыс, күнүс 21 26, Халаман дьигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 34-5 градус тымныы, күнүһүн 31 4-3, Дьааҥы улуустарыгар 26-36, күнүһүн 26-34, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 19-21, күнүһүн 18-26. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 47 градус тымныы, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 38 4 градус тымныы. Дьэ кырдьык даҕаны күнүһүн иһин 30 тымныы, 30 градус, 30 хас ситэн 38 4 градус тымныы. Ону ол диэбэккэ саха киһитэ бу сынан дьон-сэргэ бырааһынньыкка бэлэмнэнэр буоллаҕа дьэ. Оннук. Ону ким даҕаны билэтэргэ дылы боппотоҕо, тилби бэлэмнэнэр бохтор. Билигин салгыы тылы информационный уступа биэрэбит. Эйги Саха сирэ информационный биэрии сарсыардааҥы таһаардын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболорум. Бу күннэргэ социальнай ситимҥэ Орто Халыма улууһун Алта нэһилиэгин олохтоохторо саҥа дьыл саҥаны сибиэһэй аһа-үөлэ суох хааллар диэн иһитиннэрии тарҕанна. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ ыраах хоту улуустарга оҕуруот аһын фруктаны тиэрдэр зеленай рейсэ тустаах оройуоҥҥа ирдэнэр аһы-үөлү тиэртэ, ол эрэн суол суоҕунан продукта билиҥҥитэ миэстэтигэр тиийэ илик. Антахха министерство рейси нэһилиэктэн киирэр сайаапкаларынан оҥорор, быйыл сайаапкалары ахсынньы онус күнүгэр диэри ылбыттара. Өссө киирэр түгэнигэр биэдимистибэ эбии рейстэри ыытарга бэлэм. Быйыл күчүмэҕэйдэр таҕыстылар суол хойут аһыллыбытынан сибээстээн бу сылгытар диэн нэһилиэккэ диэри уон бой уон дьыалатыгар уже суол аһыллыахтаах этэ былаан быһыытынан онтон бүгүн контрактара саҥа баттаан сылдьаллар ол иһин ботон саҥа дьыл кэнтэн биирдэ аһыллыаҕа онон биһиги бу манна бу нэһилиэктэргэ тиийиэхтээх продукталары барытын саҥа дьыл кэнниттэн. Дьиэхпиттэн. Суол аһылыннаҕына бабылаан быһыытынан дьиэбиттэн былаанналар Вектор билим киинэ оҥорбут Эпивак корона быһыытынан быһыытын Дьокуускайга 600 медицина үлэһитэ ылла. Быһыыны ахсын үһүр күнтэн куорат үһүс нүөмэрдээх поликлиникатыгар биэрэллэр. Тыһынча күүс Эпивак корона быһыыта Саха сиригэр ахсын үһүрбэ күнүгэр кэлбитэ быһыыны Роспотребнадзор үлэһиттэригэр эмиэ туруораллар. Опсайынан быһыыны республика 34 улууһугар уонна Дьокуускайга 5 сиргэ туруораллар. Роспотребнадзор иһитиннэринэн вакцина куттала суох, 18-тан 60 саастаах дьарҕа ыарыыта суох дьоҥҥо барсар. Быһыыны иккитэ төхтүрүйэн 2-3 нэдиэлэ быыһаан ылыллар. Здоровье национальный бырайыак федеральнай программаҕа олоҕуран тыа сиригэр бастакы санитарнай медицина көмөтүн оҥорууну сайыннарыыга туһуламмыт бырайыак иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Холгума нэһилиэгэр саҥа фельдшерскай акушерскай пууну үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Улууска уопсай 15 ФАП баар эбит буоллаҕына, бу ааһан эрэр сылга Бырамаҕа саҥа пуун эбилиннэ. Саҥа эбийиэк кылгас кэм иһигэр хаачыстыбалаахтык бары ирдэбиллэргэ эппиэттэһэн, туох баар медицина тэриллэринэн толору хааччыллан тутуллубут, тутуллубут эбийиэги туппут универсал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ инженерэ Евгений Илларионов саҥа дьиэ символическай күлүүһүн ФАП биэлсэригэр Елена Петроваҕа туттарда. Дьоҕус кэлликтиип билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттэһэн, медицина сайдыытыгар сөп түбэһэн, таһымнарын үрдэтэн, саҥа сылтан саҥалыы дьаһанан үлэлиир былааннаахтар. Саҥа ФАП ыраас, сылаас, толору хааччылыылаах, күн бүгүн нэһилиэнньэ ахсаана 169 улахан киһиэхэ 73 оҕоҕо тэҥнэһэр. Инники сорук оҕо төрөөһүнүгэр турар, нэһилиэнньэ сүрүннээн тымыр сүрэх итиэннэ сүһүөх ыарыыларынан ыалдьыта бэлиэтэнэр. Бу курдук Бырама олохтоохторугар саҥа ФАП арыллан, саҥа сылы көрсө дьоһуннаах бэлэҕинэн буолла. Бырама түрдүн, түрдүн сыл үлэлээн, бэйэм кылааппын киллэрэн, манна бэһис балыыһам бу урук оһоҕоттортон саҕалаан бу маннык сырдык, маннык үчүгэй балыыһа киирбиппиттэн наһаа үөрэбин. Да кылгас кэм иһигэр бу дьиэ тутулунна, бэйэбит да соһуйдубут, адьака түргэнник уонна бу застройщиктарга бу туппут дьоҥҥо бэйэм махталбын тиэрдэбин. 2021 сылга республикаҕа социальнай төлөбүрдэри индексациялааһыҥҥа 138-тан тахса мөлүйүөн солкуобай көрүллүөҕэ. Бу туһунан Саха Республикатын Үлэҕэ министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Сабаҕалааһын быһыытынан 2021 сылга табаар уонна өҥө сыанатын сыллааҕы потребительскай орто индекса 103,5 бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэҕэ. Онон сибээстээн индексация коэффициена 103,5 бырыһыанынан бигэргэннэ уонна 2021 сыл тохсунньу бастакы күнтэн от ыйын бастакы күнүгэр диэри көрүллэр төлөбүр кээмэйэ ыйылынна диэн этиллэр. Тыыл уонна үлэ бэтэрээннэригэр көрүллэр ыйдааҕы төлөбүр, оҕо пособиета уонна даатын социальнай төлөбүрдэр индексацияланара күүтүллэр. Саха сиригэр социальнай төлөбүрдэри ылааччы дьон ахсаана 294 665 киһиэхэ тэҥнэһэрэ бэлиэтэнэр. Эһиил 9 библиотека культура национальный проект чэрчитинэн модельнай буолуоҕа. Ол курдук бу тэрээһини үбүлүүргэ Орион библиотекатыгар биир сыла 3 миллион солкуобай сэлиэнньэ библиотекатыгар 800 тыһыынча солкуобай көрүллүөҕэ. Субсидияҕа конкурс кыайыылаахтарынан Мэҥэ Хаҥалас киин библиотеката, Үөһээ Бүлүү киин библиотеката, Өлөөн оҕолорго библиотекаҕа, Дьокуускайдааҕы 19 3D библиотека уонна Ленскэйгэ биир бастакы оҕо библиотекатын филиала ыллылар. Ону таһынан модельнай библиотекалар Алдаҥҥа, Покровскайга, Бэрдьигэстээххэ уонна Светлэйгэ арыллыахтара. Оройуоннар 10 миллион солкуобайы, сэлиэнньэлэр 5 миллион солкуобайы ылыахтара. Россия культура министрин солбуйааччы Ольга Ярилова этэринэн, Саха сирэ Уһук Илиҥҥэ модельнай библиотека тэрийиитигэр бастыҥ. Ол курдук чүһүрбэ сылга региоҥҥа 10 библиотека арылынна. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Коллегабытар Алексей Семеновка махтанабыт. Ити курдук биһи ханаалбытыгар күнүс сыта хонунары көтүппэккэ көрүҥ. Биһиэхэ дьиттэ кэлэллэр ол курдук үтүө үтүө сарсыарданнан күндү ийэбитин, эбээбитин Бүлүү улууһун Бөтүүнүгэр олорор Мария Георгиевнаны кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит диэн Айыына, Нария, Евдокия, Алексей Ксенофонтовтар Дьокуускай куораттан эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Борисова Мария Михайловна саха Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, дьоллоох буол, тапталы дииллэр. Дьороблорун саҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран Чаппанда эйээрэ ансамбл эҕэрдэтэ диэн ыппыттар. Биир сылын туолла диэн бу манна биһиэхэ суруйаллар. Эриэккэс ырыалаах, аатырар айылҕа музейдаах, кэскилгэ дьулуурдаах Элгээйиттэн кэлэн иһэр саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ бүгүн халлааммыт сүүрбэ кыраадыс тымныы, тыаллаах диэн ити курдук иһитиннэрбиттэр. Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэ быйыл кэлэр сылга 200 сааһын туолар, онон бу чэрчитинэн олус элбэх үлэ ыытыллыахтаах диэн сорук турар. Күндү үбүлээн көрөр ханаалым бары үлэһиттэрин кэлэн иһэр саҥа дьынан эҕэрдэлиибин, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри диэн эҕэрдэнэ кытары Рада Ольга Иннокентьевна Реева Үөһээ Бүлүүттэн эҕэрдэтин тиэрдэр, көрөөччүбүтүгэр махтал, итиэннэ күндү балтыбытын, эдьиийбитин Миирнэ оройуонун таас үрэҕэр олорор Данилова Александра Алексеевна 60 сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр. Дьокуускайтан Стручковтар тиэрдэллэр. Итиэннэ бүгүн оҕобут Айгыллааны төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит диэн туманы биһиги аахпыппыт. Күндү эдьиийим Амма Алтаныгар олорор эдьиий Варвара Васильевна бүгүн төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары үчүгэйи диэн Амматтан, Чурапчыттан, Тааттаттан аймахтарыҥ эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Уонуттан күнүтүк ханыыр дьүөгэбин Орто Халыма Ойуһардааҕар олорор Алла Борисовна Оконешникованы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин диэн дьүөгэҥ Замира бүгүн астырда биһиги биэрибит нөҥүө илдьитин тиэрдэр. Туох баар төрөөбүт күннээхтэргэ, бүгүн бэлиэ күннээхтэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Дьэ, үчүгэй настроениелаах кэлэр сылбытын көрсөөрү оттон бары даҕаны бэлэммит буолуохтаах. Онон салгыы гороскоп көрүөххэ, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Хой бэлиэлээхтэр санааҕын аһаҕастык этэртэн туттун, бу иирсээн төрдө буолуон сөп. Эйиэхэ үчүгэйдик сыһыаннаһар дьону сыаналаа. Оҕус бэлиэлээхтэр, кыайыы ситиһии хаһан баҕарар чэпчэкитик кэлбэт. Онон сыалгын ситиһэргэр үгүс сыраҕын уурарга, харгыстары туоруурга бэлэм буол. Игирэлэр, Олоххун тостуулартарыттан куттаныма, эниннигэр саҥа саҕахтар арыллыахтара, интэриэһинэй этиилэр киириэхтэрэ. Араак бэлиэлээхтэр, урут кыаллыбатах дьыалаҕын түмүктүөҥ, онтон дуоһуйуу ылыаҥ, кынаттаныаҥ, дьылыбай кэпсэтиилэр үтүө түмүктэр аҕалыахтара. Хахай бэлиэлээхтэр сүрүн үлэҕин күн бастакы аҥарыгар түмүктүү сатаа, доруобуйаҕын көрүн, чугас дьоҥҥун умнума. Кыыс бэлиэлээхтэр, олох үтүө эрэ өрүттэрин көр, саҥаны саҕалыырга, сонун дьыаланы ылсарга табыгастаах күн, болҕомтоҕун оҕо аймахха уур. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, харчыны хаҥатар толкуйга сылдьыҥ, быһаарыыны ылынарга тиэтэйимэ, тапталааххын кытта ыраах айаҥҥа турунуоххун сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр, үтүө сонуну истиэҥ, салалтаҥ биһирэбилин ылыаҥ, үлэҕэр үрдүөххүн сөп, аҕа саастаах аймахтарыҥ сүбэлэрин болҕойон иһит. Охчут бэлиэлээхтэр, ыксыыр тиэтэйэр сытаммат, туга эмит саҕалыаҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа, харчыгын сөптөөхтүк тутун диэн сулустар сүбэлииллэр. Чубуку бэлиэлээхтэр, иннигэр саҥа соруктары туруорун, бэйэҥ кыаххар эрэн, саҥа дьоҕуруҥ арыллыа, доҕотторуҥ үтүө сонунан үөрдүөхтэрэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр бу күнү дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атаар, мунчаарар түгэҥҥэр ис санааҕынан салайтар. Балыктар, дьону кытта уопсай тыл булар уустук буолуо, тэһэ кыалларынан иирсээҥҥэ киирэ сатаама, тэрээһиҥҥэ сырыт, сэргэхсий, саҥа билсиһии, интэриэһинэй көрсүһүү күүтэр. Курдук улуустарбыт итииринэн сидэтэр көрөөччүбүт күннээҕи былааҥҥытын чочуйан биэриҥ, оччону хайаан даҕаны ситиһиилээх буолуоххут. Тоһотору кэминэн биһиги саха хатаабата хуох диэн таһаарыыбыт түмүктэрин таһаарыахпыт итиэннэ биһиги оттон саҥа клип сүрэхтиэхтээхпит. Аха, дьэ, билигин оттон үлэлиир да дьоннор эмиэ бааллар. Саҥа дьыл күнүгэр, бу түүнүгэр үлэлиир дьоннор бааллар. Харыйатын, харыйаларын да туруора илик дьоннор баар буолуохтаахтар. Онон ыксал быһыытынан, ыксал кэминэн харыйаны хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан салгыы сюжекка көрүөххэ. Билигин кэм-кэрдиис бириэмэ уларыйан, сорох дьон Саҥа дьыллааҕы харыйа оннугар бэйэтэ толкуйдаан, оҥорон туруорбут харыйата үксээтэ. Харыйаны истиэнэҕэ оҥоруу саамай тарҕаммыт ньыма буолар. Ол курдук, уһун гирлянданы эбэтэр икки гирлянданы көмөтүнэн харыйалыы тутан баран маннык лаглатан кэбиһиэххэ сөп. Эбиһээт маҕаһыынтан атыыласпакка, тыаттан талахтары, мутуктары ылан, долбуурдуҥу быһыылаан оонньуурдары маннык ыйыахха, сувенирдары кэккэлэтиэххэ сөп. Дьиэҕитигэр куоскалаах буоллаххытына эбэтэр оҕо харыйаны сүгүн туруорбат буоллаҕына харыйа ньуурдарын сапка иилэн баран үөһээттэн маннык түһэрэр үчүгэйдик көстөр. Бу көрөр сиэдэрэй харыйабыт баары-суоҕу урукку истиримээҥкэттэн оҥоһуллан киэргэйэн турар тула өттүн гирлянданан симээн баран оонньуурдарбытын маннык үөһээттэн түһэрэбит. Мас соҕотуопкаларынан, тобохторунан эмиэ бэртээхэй киһи хараҕа быраҕаллар астык харыйаны оҥоруохха сөп. Уонна өй баайы төһө тиийэринэн симиэххитин эрэ кэрэх. Тэрилтэҕэ үлэлиир буоллаххытына, биир эмит саалаҕа маннык харыйаны туруоруҥ. Бу курдук шаардары үрэн үчүгэйдик иҥиннэрэн кытыытыгар эһээ дьылга аадырыстаммыт кэмбиэрдэри кыбытыҥ. Долбуур муҥунан кинигэлээх буоллаххытына, кинигэттэн турар харыйа болҕомтону тардыан тардыаҕа. Көрөгүт курдук хайдах баҕарар халыҥнаах кинигэлэртэн бэртээхэй харыйа лаглайан тахсар. Дьиэҕэ уус киһи баар буоллаҕына, маһы маннык төгүрүччү быстаран истиэнэҕэ бу курдук харыйа композициятын оҥоруохха сөп. Биитэр холустаҕа оҥорон баран бэлэх да быһыытынан биэрдэххитинэ, дьоҥҥутун үөрдүөххүт. Сорох хаһаайкалар сылын аайы Саҥа дьыллааҕы остуолларыгар туох эрэ саҥаны киллэрдэрбин диэн түбүгүрэр буолуохтаахтар. Бу сырыыга фрукталартан, клубникалартан, араас минньигэстэн турар харыйа оҕотун оҥоруоххутун сөп. Арааһынай харыйалары көрөн аһардыбыт, дьэ ити курдук бэйэҕит. Онтон экологическай даҕаны өттүнэн ылан көрдөххө, бу харыйаны натуральнай ди маһынан да оҥоруохха сөп, отунан. Оту миэ бүтэһик көстүбүт ити пирогтарынан харыйа оҥорбуттар дии. Арааһы мен оннук гынарым. Харыйабын ону турар иликпин. Биһиэхэ дьитэ кэлэллэр күндү күн курдук кыыспытын күннэй аҕыс сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит диэн үөһээ бүлүүттэн төрөппүттэриҥ, эбээҥ уонна эһээн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дорооболоруҥ, барыгытын саҥа күнүнэн күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ Үөһээ Бүлүү Хомустааҕар олорор ийэбин Алексеева Лена Михайловнаны Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин диэн тиэрдэллэр. Күн үтүө хасатынан күндү мааны сиэмис Сардаана Гоголеваны үс сааһын томточчу туолбутунан эҕэрдэлиибит диэн Чурапчыттан эбээлээх эһээҥ Сарылаччы ыһыллаан эҕэрдэлэрин эйиэхэ тиэрдэллэр. Наһаа үчүгэй Сардаана биһиэми эҕэрдэбин тиэрдэбит. Күндү дьүөгэлэрбин Сунтаарга олорор Надежда Иосифовна уонна Валентина Иосифовна төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин. Дьоллоох, доруобай буолун диэн Татьяна диэн көрөөччү бүйтүн эмиэ илдьитин тиэрдэр. Ити курдук илдьиттэргэ биһиги эҕэрдэргэ эмиэ кыттыһабыт. Онно бүгүн төрөөбүт күннээх дьону барыгытын төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Онуттан саргылаах саҥа дьылга биллэн турар чугас дьоммутугар, доҕотторбутугар ити курдук итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэрбитин тиэрдэбитин түбэһэмиэ үөрэбит. Дьэ манна интэриэһинэй илдьит киирбит. Бу кырдьык даҕаны бу саҥа дьыл кэнниттэн дьэ сааһы кэтэһэбит дии. Саха киһитэ барахсан оттон уһун унньуктаах кыһын кэнниттэн хаһан баҕарар сааһы долгуйа, үөрэ-көтө көрсөр. Онно оттон бу ахсынньы 25 күнүттэн күн уһаан барбыт эбит. Кутуйах да хаамыытынан буоллар, хим биир оттон уһуур эбит. Саҥа дьыл түүн тохсунньу төрүүр түүнүгэр 10 мүнүүтэ уһуур эбит. Ороһуоспа күн тохсунньу сэттэ күнүгэр 30 мүнүүтэ уһуур эбит. Кириһиэнньэ күн тохсунньу 19 күнүгэр ыалай 1 чаас 17 мүнүүтэ уһуур эбит. Бастакы хонооһойоп күн тохсунньу 31 күнүгэр 2 чаас 19 мүнүүтэ уһуур эбит. Онон күммүт төһө уһуурун биллибит, онон тохсунньу 37 күнүттэн хаҕалаан дьэ 30 мүнүүтэҕэ тиийэртэн күммүт уһуур, онон дьэ бары кэтии сылдьарын дьэ күммүт хойут киирдэ ду эрдэ киирдэ диэн. Үтүө сырдынан Талбан биэрин аһаа сөбүлээн көрөбүт. Талбаҥҥа махтал, Чурапчы Чапарыттан итии истиҥ эҕэрдэ диэн тиэрдэллэр. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Мэҥэ Хаҥалас хорообутугар олорор аймах билэ дьоннорбор, Сэмэнэптэргэ эҕэрдэбин тиэрдэбин дииллэр. Ситиһиилээх доруобай буолуҥ, сахалыы һырылаччы ыһыллыыбын. Амма Покровкатыттан эдьиийгит бүгүн өстөрдө эҕэрдэтин тиэрдэр. Ыыталлар дьол түһүлгэтэ бүгүн хас чааска буолар диэн дьол түһүлгэтэ бүгүн Саха телевидениетыгар аһаҕас эпииргэ киэһэ 5 чаастан биһи ханаабытыгар көрөөрүн дьэ маннык этэргэ билиэттэрбитин ылабыт. Оны үттэ ыллаан бараммыт олох кыайыахтаахпын диэн баран олох күөх экран ньиэр кэтэһэн олорор. Маны кырыгына дьэ. Баһаалыста баһаалыста үрдүгэ ыйылар дем олороҕут. Онтон билигин биһи биэриибитин салгыбыт ол курдук оттон саха сириттэн төрүттээх дьоммут-сэргэбит аан дойду араас муннугар олороллор. Онон кинилэр үгэс быһыытынан хас Саҥа дьыл ахсын биһиэхэ бэйэлэрин Саҥа дьылынан эҕэрдэрин ырыанан тиэрдэллэр. Кэрэ-кэрэ бу сиргэ куһаҕаны санаама, үчүгэйгэ тардыһан дьиҥ дьоллоох буолуо. Туохтан да куттаммакка, туохтан да толлубакка, туохтан да саллыбакка мааны дьон буолуо. Омук сиригэр сылдьан, омук саҥаран, бэйэбитин көрдөрүө, дьоһуннаах буолуо. Кэрэ-кэрэ бу сиргэ куһаҕаны санаама, үчүгэйгэ тардыһан дьиҥ дьоллоох буолуо. Туохтан да куттаммакка, туохтан да долгуйбакка, туохтан да саллыбакка мааны дьон буолуо. Кембриджа. Саҥа дьолунан! Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Саҥа дьолунан! Саҥа дьолунан! Саҥа дьылынан! Кэрэ-кэрэ бу сиргэ куһаҕаны санаамы, үчүгэйгэ тардыһан дьиҥ дьоллоох буолуо. Туохтан да куттаммакка, туохтан да толлубакка, туохтан да саллыбакка мааны дьон буолуо. Омук сиригэр сылдьан, омук тула саҥаран, бэйэбитин көрдөрүөх дьоһуннаах буолуо. Саҥа дьылынан! God jul! Och gott nytt år! Merry Christmas and Happy New Year. Саҥа дьылынан ett nytt ár, jag önskar er alls his bästa á nýju ári. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан. Bonne année, bonne santé à tous. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан! Биир саҥа дьылы үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ! Үчүгэйгэ тардыһан дьиҥ дьоллоох буолуо. Туохтан да куттаммакка, туохтан да толлубакка, туохтан да саллыбакка мааны дьон буолуо. Туохтан да саллыбакка мааны дьон буолуо. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Биир дойдулаахтарбытын көрөн оттон олус үөрдүбүт. Дьэ, бу аан дойду үрдүнэн ханнык баар муннукка иттэн сахалар бааллара киһини үөрдэр буоллаҕа дьэ. Оннук олох наһаа да үчүгэйдик кырдьаллар эбит олох киһи. Ымсырдыҥ да, Миша? Хадара олох Америка холбоһуктаах штаттыттан да буоллун. Бразилияҕа кытта бааллар эбит дии. Турцияҕа, Индонезияҕа олох олус үчүгэйдик оттон олороллор, оттон биллэн турар дьоллоох эрэ буолуннар. Аха, дьэ, тон биир дойдулаахтарбыт бу саха телевидениетын ханнык баар муннуктан аан дойду ханнык баар муннугуттан көрүөхтэрин сөп бу АМК саха сыһыарыыны хачайдааннар кинилэр бэйэлэрин бу клиптэрин кытта көрүөхтэрин сөп буолаа Оннук аһаан онно эһиги өттүн көрдүкүрээччибит эмиэ ханна эмит барар түгэҥҥитигэр бэйэҕит төлөпүөҥҥүтүгэр бу Android да буоллун, iOS бу iPhone-нар да буоллуннар манна өттүн эһиги бу Play Market-ка App Store-га киирэҕит уонна НВК Саха диэн суруйаҕыт. Оччоҕуна эһиэхэ маннык олус үчүгэйдик сыһыарыта таххан кэлэр. Бу маннык сыһыарылаах буолар, бу маннык сыһыарынан эһиги биһи ханаалбытын хайа баҕар дойду хайа баҕар муннугар биһи эрэ дойду буолбатах аан дойду ханнык баар муннуга тиийдэххитинэ туох да харгыһа оһох биһи ханаабытын быһа бииргэ көрүөххэ. Олус үчүгэйдии холобура атын дойдуга аһартахха иһин биир сахалыы саҥаны, сахалыы тыыны ахтаҕын аҕай, онно дьэ кинилэр хаһан баар көрүөхтэрин сөп. Оттон дьэ биһи көрөөччүбүтэ санатыа этибит ол курдук тохсунньу манныгы күнүттэн дьэ биһи ханаалбытыгар олус элбэх интэриэһинэй биэриилэр эһигини күтэллэр ол курдук тохсунньу манныгы күнтэн дьэ күлүү элек үчүгэй бэһиэлэй бай биэриилэр буолуохтара ол күлүү күннэр диэн ааттаах Борислав Степанов уонна Айсен Тарасов эһиэхэ олус интэриэһинэй биэриини таһааран бэлэмниир дьаллар. Дьэ салгыы Саха телевидениетигэр Саҥа дьыл түүнэ. Он не хочет в Тамбов, Саха сиригэр даҕаны үчүгэй. Он не хочет в Тамбов, Саха сиригэр даҕаны үчүгэй. I can see the fly, I can see the sky, I can have the birds. Саҥа дьыл, саҥа дьыл, күүтүүлээх киэһэтэ эргийдин, эргийдин, кэһиилээх биһиэхэ. Саха телевидениетин кытта ааһар дьылы атаарыаҕыҥ, үүнэр сылы үөрэ көрсүөҕүҥ. Саҥа дьыллаах биэрэбитин ахсынньы 31 күнүгэр сарсын көрөөрүн киэһэ 9 чаасын, оттон хасын күнү сата биһиги хассар да өттүгэр хастардааҥы саҥа күн биэрэбит бырааһынньыктааҕы таһаарыта буолуо, онуттан үгүс элбэх интэриэһинэй Эдьиий Дора алгыһа, бу Саҥа дьыллаах киинэлэр, үгэс быһыытынан бу саҥа дьыл киэһэтэ эргиллэн кэллэҕэ диэн эмиэ анал таһаары кытары баар буолуоҕа. Дьэ, тохсунньу маҥнайгы күнүттэн бу Михаил этэн аһарбытын курдук, онус күнүгэр диэри күлүү күннэр диэн бу юмористическай шоуну көтүппэккэ көрөөрүҥ. Ону сэргэ тохсунньу маҥнайгы күнүттэн бу Георгий Белоусов ыытааччылаах саҥа дьыллааҕы көрсүһүүлэри көрүөххүт уонна Тохсунньу үһүс күнүттэн биһиэхэ саҥа сериал тахсыаҕа, ол курдук «Ты тоже это видишь» диэн ааттаах. Нууччалыы ааттаах, ол аата быһатын нууччалыы сериал буолуо, онтон олохтоох бэйэбит сериалбыт, онно маннаттан бу биллибэт эйгэ туһунан сериал диэн олус кырдьык маннык арыйан биэриэххэ, онон дьэ көрүөхпүт. Уонуттан тохсунньу төрдүс күнүттэн эһиэхэ Саха телевидениетигэр киэһэ ахсын ырыа киэһэтэ эмиэ тахсыаҕа. Онтон билигин дьэ биһиги эрэнэ бүппүт курдук саҥа клиби үрэхтиэхпит. Бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Айса. Үтүө хасыт. Үтүө хасырынан кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Дьэ, Айсаны тон биһиги бу Саха сирин олохтоохторо бэркэ тон билэр буолуохтаахтар. Кини олус хит парадтан түспэт ырыалардаах. Дьэ. Ол ол хит парадка сылдьар ырыатын билигин клип оҥорон таһаарда. Оту бу клиби мин эрдэ көрбүт буоламмын, билете эмэн этиэххэ сөп. Олох олус күүстээх клип. Итии клип да? Итии олох умайа сылдьар. Кэпсээ Бастан туран бу Чугаһыма диэн ырыам куруллутугар тон билибээтин тугун хайабыт мин биир дойдулааҕым эдэр мелодистка эмиэ ырыаһыт Милена Борисова хуруйан биэрбит ырыата буолар эһэт. Биир күн хайдара үчүгэй ыалдьыттыы барбыппар үчүгэй хуруйан биэрбитэ түргэн баайдык оҥоһолло охсон үчүгэй барыта табыллан ырыам былаана тон хиттаата диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Онно Хаһан тахсыбытай буурэ? Саас сайын хаҕана тахсыбыта. Сайын хаҕана тахсыбыта. Тахастай уже буолла радиоларга. Уонна турда. Онно буллаҕына өрдөөр токкуйдаан, өрдөөр былааннаан барамын бу дьэ клип бүгүн сүрэхтии кэллим. Ээ, олус үчүгэй дьэ. Олох хас бидди киһи отон буураны истибит билэр буолуохтаах. Чугаһама диэн. Олортон билигин ойнуллаабат киһи буолуохтаах. Ол курдук элбэхтилэр. Оттон дьэ клиппыт туһунан кэпсии буолха. Ким уһулла? Клиппытын бу күһүн кимниин Дмитрий Васильев стилистын кэпсэтэммит уонна бу маннык маннык көрүүлээхпин бу клипка диэн миэхэ хоруйбутугар мин ылынаммын бэйэм эмиэ эрдэттэн били толкуйдуу сырыттаҕым дии клип туһунан устубут киһи диэммин уоннаттан үлэлэһэммит бу билигин ким Дмитрий Никаноров диэн эдэр режиссер уһулла Дмитрий Васильев буолан бары бииргэ үлэлээтибит уоннаттан билигин көрүөхпүт ханна Дьэ, бу ырыа кытыла көрбүтүм биэриини Михаилын тахсыбыккытын дьон ырыа киһитэ. Ырыа киһитэ. Кытыллаатыбыт дьэ. Онно эн атын образтаатын, билигин образкын барыппыккын. Аха, билигин баттахпын олорттум. Баттахпын да олорттум, оннуттан туох диэххэ сөбүй? Атын ураты маннык клибы устаһатаатыбыт. Диэххэ Атын хаҕыстыыннаах. Онтон дьэ көрөн көрөөччүбү билигин көрөннөр олох хорохтор соһуйуохтара. Баҕар оттон Бэлэмниибит иин. Эдеттен бэлэмниибин онон билигин тон Айсыны кытары эмиэ долгуйа хаҥа клибы эмиэ көрүөхпүт. Оттон биһи манан хастырдааҥы биэриибитин түмүктүүбүт. Онтон Айта салгы Салгы бу саха сатаабата суох биэрии кыайыылаахтарын быһаарыахпыт. Софья Наумова миэхэ кыттыһыаҕа. Дьэ, Михаил, эйигин кэлэн иһэр саҥа дьылын эҕэрдэлиибин. Айта, эйигин Айса мен хаҥа дьылын эҕэрдэлиибин. Күндү көрөөччүбүт, манан биһиги хастырдааҥы саҥа күн биэриибит түмүктэнэр кэмэ тиийэн кэллэ. Хассан хассарда бырааһыттаҕа таһаарыбытын көрөөрүҥ уонна оттон аһаҕас эпиирдэрбитин хассардааҥы аһаҕас эпиирдэр биһиги тохсунньу 11 күнүгэр саҕалыахпыт. Салгыы ырыаны утуобуйа истиргитигэр. Чугаһаама Айса. Саһарбыт сэбирдэх туласпыт соҕотохпун Мин кэлиэхтээх күнүн ааспыт турбутум тулам тымныы Сылаас сорҕан оонньуута куспут миигин күлүү эллекке Билигин ол хатыҥын түспүт сэбирдэҕин ыраахха сайыһара Ол эрэнин оонньуугар күрэх көрдөн сырсыһар мин. Болбатахпын чугаһаама Эйиэхэ мин аны кэлэн бэриммэппин Итэҕэйбэппин чугаһаама Бэйэбиттэн тэйиппиппин кэмсиммэппин Чугаһаама Эйиэхэ мин аны кэлэн бэриммэппин Итэҕэйбэппин чугаһаама Бэйэбиттэн тэйиппиппин кэмсиммэппин Аны умун миигин суруйума эрийимэ эн билигин мин атыммын сүрэҕим аһаҕас күҥҥэ Аспыт астын аймаама аралдьытыма мин иэйиибин мин иэйиибин Билигин мин дьоллоохпун эн эмиэ дьоллоох буолуй ыраах миигиттэн Ол эрэнэн оонньуугар күрэх көрдөн сырсыһар мин буолбатахпын чугаһаама Эйиэхэ мин аны кэлэн бэриммэппин Итэҕэйбэппин чугаһаама Бэйэбиттэн тэйиппиппин кэмсиммэппин Чугаһаама Эйиэхэ мин аны кэлэн бэриммэппин Итэҕэйбэппин чугаһаама Бэйэбиттэн тэйиппиппин кэмсиммэппин Чугаһаама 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 Эйиэхэ мин аны кэлэн бэриммэппин Итэҕэйбэппин Чугаһаама Бэйэбиттэн тэйиппиппин кэмсиммэппин Чугаһаама Эйиэхэ мин аны кэлэн бэриммэппин Итэҕэйбэппин Чугаһаама Бэйэбиттэн тэйиппиппин кэмсиммэппин Мин кэмсиммэппин Военный комиссариат Республики Саха-Якутия призывает на военную службу. С 1 октября по 31 декабря 2020 года проходит осенний призыв на военную службу в Вооруженные силы Российской Федерации молодых людей в возрасте от 18 до 27 лет. Для прохождения военной службы и для получения отсрочек от призыва на законных основаниях всем гражданам призывного возраста необходимо обратиться в военный комиссариат по месту жительства или по номеру 8 41 12 23 42 31. Сделай правильный шаг к новой жизни. Служи России. Военный комиссариат Якутии напоминает, что уклонение от службы карается по закону. Саҥа 2021 сылы көрсө. Бырааһынньыктааҕы ырыа-тойук көр-күлүү улахан түһүлгэтигэр ыҥырабыт. Саргылаах Саҥа дьылынан! Өксөкүлээх аатынан культура киинэ. Тохсунньу бэһис күнэ. А, видал? Ма, что поесть? Я за продуктами. Иду за продуктами, а сама делайте покупки, не выходя из дома, на сбермаркет.ру. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Ходите в магазин по-новому. Саргылаах саҥа дьылынан дьэ күндү биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбит дьэ бу кэмтэн биһиги саха сатаабата суох Саҥа дьыл мин алаһабар диэн күрэхпит бүгүн түмүгүн таһаарабыт. Дьэ София бүгүн сэрэдэ бу күн эн буоларын курдук отон рюкзаккын хүппүккүнэн дьэ талааннаах дьоннору кэрийэ барабытыҥ дии. Оннук айта бүгүн биһиги ааһан эрэр сылы түмүктүүр биэриибит онон бүгүн мин бу студияҕа барбын. Сөп, биһиги бу үс ый устата аһаҕас эфиргэ таҕыстыбыт, 65 эфири таһаардыбыт. Оннук талааннаах, сатабыллаах, дьоҕурдаах дьону аһаҕас эфиргэ көрдөрдүбүт. Дьэ, ити курдук оттон биһиги хас биирдии киһини, хас биирдии дьоруойбутун барыларын өйдүүбүт, уонна махтанабыт. Бу эһиги талааннаах буолаҥыт, дьоҥҥо холобур буолаҕыт уонна дьэ араас маастардары барыларын сырдатаатыбыт дии. Кинилэринэн биһиги киэҥ туттабыт айта. Сөп, онтон ахсынньы ис аҕылыныаҕыттан биһиги тон көрөөччүлэрбитигэр бу Саҥа дьыл мин алаһабар диэн күрэҕи биллэрбиппит. Манна Инстаграм нөҥүө тон билигин барта онлайн дии, билигин барта судургу. Киһи отон Инстаграмнаах киһи ханна баҕар тугу баҕар көрөр. Онно эһиги бу саха сатаабата суох диэн аккаунҥа киирэҥҥит дьоруойдары билсибиккит уонна бу күрэх условиятын эмиэ билсибиккит. Саха сатаабата суох баар суох биир хэштегынан бэйэҕит страницаҕытыгар таһаараҥҥыт, эһиги үлэҕитин бу дьиэ ис-тас эркинин, киэргэтэҥҥит, илиигитинэн тугу эрэ оҥороҥҥут, Саҥа дьыллааҕы темаҕа оҥороҥҥут, эһиги страницаҕытыгар укпуккут, ону барыларын тон сиһилии көрдүбүт. Уонна сыаналаатыбыт. Киһи үөрэрэ диэн бу биһиги күрэхпитигэр эдэр ыччат, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн уонна эр дьон кытынна. Биһиги кинилэринэн киэҥ туттабыт уонна бүгүҥҥү биэриигэ ким кыайыылаах тахсыбытын баһаарыахпыт дии айта. Сөп, ол курдук оттон оҕолор да бааллар. Киһи үөрүөх иһин оттон бу оҕолор бээлэрэ уһаналлар, ону манатын оҕуруоннан эмиэ тиһэллэр, оҥороллор эбит. Уонатон бу күрэх бүтүн дьиэ кэргэни түмэр күрэх буолла. Холобура, син биир билигин үксүн удаленный үлэлииллэр, дьоннор дьиэҕэ олороллор уонна олорон эрэ илииннэн дьиэлэрин киэргэттилэр, үгүс киһи киэргэттэ. Дьэ ити курдук оттон бары сүбэлэһэн туран бу саха сатаабата суох уонна саҥа күн редакцията сүбэлэһэммит биһиги дьэ номинацияларын үс номинация уонна үс миэстэ бастакы, иккис, үһүс миэстэҕэ миэстэни быһаардыбыт. Номинацияттан билигин хаҕылыахха. Ол курдук бу Горнай Горнайга олорор элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн Афонскайдар кинилэр дьэ бары түмсэннэр дьиэлэрин киэргэппиттэр. Номинацияҕа буллаҕына бу дьиэ иһин киэргэтиигэ, дьиэ тас тас көстүүтүн киэргэтиигэ уонна илиинэн оҥорууга ол эбэтэр поделкаҕа биһиги кыайыылаахтары номинацияҕа кыайыылаахтары быһаардыбыт. Салгыы бу Афонскайдар хайдах киэргэппиттэрин көрүөххэ. Сытыктааҕыта баархаттан елка түспүтэ. Биһиги семьябытынан фарфоровай коллекцияттан Зимний лес тематикаҕа подоконникпытын маннык киэргэттибит. Ол курдук манна таба, чыычаах, тииҥ, мас көтөрө чыычаах, саһыл уонна кырынаас бааллар. Бу комплегы мин ийэм сир астыһыдьан айбыта. Ытарҕалаах колье буолар. Биһи ийэбит бэйэтэ айан тикпит оонньуурдара. Бу биһиги ийэбинээн бисеринэн оҥорбут оҥоһуктарбыт. Мин маамам соторутааҕыта бу елканы фетртан оҥорбута. Бу көрүҥүтүү. Атомофонская Алина. Мин ийэм бисеринэн араас оҥоһуктары түһэрин айарын сөбүлүүр. Ол курдук кини бу бисертынан вышивка оҥорбута. Бу букет цветов эмиэ бисертэн оҥоһуллубут үлэ. Бу фиалка Фиалка букета эмиэ бисерынан. Бу фетртан уонна бисерынан оҥоһуллубут тюльпаннар. Бу чайная роза диэн ааттаах эмиэ бисерынан оҥоһуллубут үлэ. Харысхаллар. Бу ийэм шторы туттарыытын оҥорбута. Бу мин эбээлээх эһэм муспут открыткалара. Көрөргүт курдук манна СССР саҕанааҕы саҥа дьыллааҕы открыткалар. Ити курдук дьэ оҕолор бары түмсэн дьиэ кэргэннэри бу ийэлээх аҕаларыгар бары көмөлөһөннөр дьиэлэрин олус үчүгэйдик киэргэппиттэр. Кинилэр хантан Горнайтан сылдьаллар да дии? Бу Афонскайдар дьиэ кэргэни кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Иллээх, эйэлээх олох туох баар үчүгэй дьиэ иһиттэн саҕаланар дии айта. Оннук. Билигин салгыы биһиги Татьяна Баршуеваҕа уонна Егор Ксенофонтовтар дьиэ кэргэттэригэр быһа эфиргэ тахсабыт. Татьяна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн дьэ. Саргылаах саҥа дьыл кэлэн иһэринэн эһигини титик стенник эҕэрдэлиибит. Бу саха телевидениетын аатыттан. Аха. Аха, Татьяна, аха, дьэ бу эһиги дьиэҕитин олус үчүгэйдик киэргэппиккитин көрөбүт. Аха, Татьяна, дьэ маннык сыл аайы киэргэтэҕит дуу, эбэтэр быйыл эрэ киэргэттигит дуу? Оттон биһи уже киэргэтэбит. Сыл аайы киэргэтэҕит да? Дьиэбитин аха, сыл аайы киэргэтэ сатыыбыт. Түөрт уол оҕолоохпут, оттон оҕолорго сказка иһин курдук гына Саҥа дьыл, Саҥа дьыл настроениелаах иҥин бырааһынньык үчүгэй ааһарын курдукуна хайдах көрсөҕүн да оннук сыла атаарабыт диэн туохтаахпыт. Ол иһин киэргэтэбит. Оҕолор үөрэллэр, көтөллөр, оонньууллар. Татьяна бу ханнык эрэ остуоруйа дуу түннүгүнэн киһи киирэн иһэр эгин баар этэ дии. Ону хайдах оҥорбуккутуй холобур? Дед Мороз. Мороз киирэн иһэр этэй. Санта Клаус Санта Клаус аһа идеятын интернеттэн ылбытын. Онно костюм тигэммин илдьэ синтепон иин уган туох баарынан тон уган оҕолор атах таҥастарын кэпсээн туохтарын лестницаларын ыламмыт онно иирбиппит. Хас даҕаны бу хаар оҥоһук оҥорбут этигит олус улахаттар уонна киһи сөҕүөн иһин элбэх этэ. Ону дьэ төһө өр оҥордугут бириэмэтин бириэмэни төһө ирдиир эрэйэр эбитий? Аа, бириэмэни ылар, бириэмэни ылар. Кыс күнэй кэлэ-кэлэбит тахсан тугу эрэ оҥоробут, эбэбит, көрөбүт, туох ситэтэ суоҕун ситэрэн биэрэбит. Где-то уже полтора ый курдук оҥордубут. Өр эбит дии. Татьяна, онтон бу идеяны ким угарый? Отон бары оҕолор даҕаны этэллэр, бэйэбит да хайыыбыт. Көстөн иһэр, бэйэтэ маннык тахсан кэлэн иһэр. Сөп. Дьэ, Татьяна, эһигини бу номинацияҕа дьиэ таһын киэргэтиигэ эһиги кыайыылаах буоллугут. Онон эһиэхэ Айвуд хампаанньаттан бу мастерскайтан олус үчүгэй бириис туруорбуттара. Бу бириистэри сүрүннээн номинацияларга биһиги дьоруойдарбыт туруордулар. Бу бэйэлэрин маастардар, бэйэлэрин бу оҥоһуктарын, сертификаттарын эһиэхэ бирииһи хайдах оттон ыларгытын сиһилии билсиэхпит. Уонна оттон саҥа дьылгытын эһиги үөрэ-көтө көрсүҥ. Көрсүөххэ диэри. Үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Эһиги эмиэ бары үөрэ-көтө көрсүөххэйин. Барыларыгар, бар дьоммутугар барыларыгар ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, самый главный, уонна оттон дьоллоох уһун үйэлээх олоҕу. Махтал. Аха. Дьэ бу Афонскайдарга бу эппэтэхпит. Афонскайдарга олус үчүгэй бу крафт студио ме студия ме быйыл биһиги биэриибитигэр уһулунна. Уһуллубуттара кинилэртэн бу Афонскайдарга маннык бокс буолар буолла творческий бокс бэлэх быһыытынан барыаҕа. Аха. Дьэ бу билигин боршоевтар видеоларын көрөбүт. Аха, боршоевтар кинилэрин көрүөххэйиҥ. Снегурочка! Снегурочка! Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? И за тобою бегала Дед Мороз, Пролила немалая горьких слез. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи, а? Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди. Ждет моих подарочков ребятня, и тебе достанется от меня. И, наконец, сбываются все мечты. Лучший мой подарочек – это ты. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи. А? Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди! Жду, Дед Мороз, жду, Дед Мороз, жду, Дед Мороз, погоди! Ити курдук дьэ биһиги көрдүбүт, бу Баршуевтар олус үчүгэй киэргэппиттэр, интэриэһинэй баҕайы дии. Сөп. Бу саха сатаабатаҕа суох таһаары талааннаах, сатабыллаах, дьоҕурдаах дьону таһаарар. Биһиги сэтинньи ыйга Даайа Заворохинаны устууппут. Даайа биһиги бүгүҥҥү студиябыт ыалдьыта буолар. Аха, Даайа дьэ бу дьиэ миэбэлин аныгы кыраасканан соторго дьону үөрэтэр. Даайа үтүө күнүнэн настроениең хайдаҕый? Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, душайдар. Дьэ, дьэ бу үүнэр сылга интерьергэ ханнык өҥ муода буолуой? Сыл аайы өҥү үөрэтэр институт бар. Антон диэн Америкаҕа кини сылга ханнык өҥ муода буоларын быһаарар. Инньэ гынан бу декабрь ыйга быһаарда. Араҕас уонна сиэрэй өҥ муода буолар. Ол аата биһиги олохпутугар сиэрэй уонна араҥас өҥ элбиир. Араас эйгэҕэ үлэлиир дизайнердар бары бэйэлэрин үлэлиир толлар таҥаска, сапка, интерьерга, полиграфияҕа эмиэ сиэрэй уонна араҕас өҥнөр муода буолаллар. Дьэ кырдьык биһиги бу устар кэмитигэр маастардар сүрүннээн бу даайа краскатынан краскалыыллар эбит. Олус элбэх маастар хөбүлүүр эбит иһи краскаҕатын уонна дьэ сүрүннээн туохха ууруох канаадыный бу болҕомто? Отон бастатан туран бэйэҕит интерьергытыр хөп түбэһиэхтээх. Холобура, дьиэҕит хараҥа буолла, дьиэҕитин сырдатар курдук. Уон оттон бэйэҕит сөбүлүүр өҥүҥ буолуохтаах, хайдахтаҕына муода буолбутун иһин бэйэҕит сөбүлүүр өҥҥүтүн кытары иһин бір сөпсөһөн кыайан олорбоккут. Сөп. Дьэ бүгүн эн номинация кыайыылааҕар бириис туттараҕын. Ариан Мучурунов диэн Ариан Мучурунов буолаа дии. Бүлүүттэн сылдьар кини оскуола үөрэнээччитэ. Бэйэтэ дьэ бу лобзигынан кыһан дьиэтин киэргэппит эбит сөп. Киниэхэ тон сөптөөх буолуо дии саныыбын эн бирииһиҥ. Онон билигин Ариан Мучурунов кылгас видеотун көрүөххэ. Ариан Мучурунов. Сөп, чэрэ Дая бу биһиги кыттааччыбытыгар анаангын тугу баҕарыаҥ этэй уонна бу краскалыырга эн краскаларгын бу кини туһанара хаама хөптөөх дии санаатыбыт дии. Ариана бастатан туран эҕэрдэлиибин кыайыылаах буолбутунан уонна үөрэн туран биһиги студиябыт аатыттан краска бэлэхтиибит. Краскаларбыт экологичнайдар уонна набор кини үлэтигэр туттуо дии саныыбын. Уонна оттон дьиэлэрин саҥардалларыгар эмиэ краска набора. Аха, көрөбүт да краскаларгын? Көрүөхпүт. Дьэ бу Дайа краската экологическай бу оонньуурга мас оҥоһукка олус сөптөөх дии саныыбын. Бу сыта им хуох дии. Бу Ариан бу оҥоһуктарыгар краскалары туттан дьэ бэйэтэ өссө элбэх оҥоһугу дьон сэргэн дьону сэргэтин үөрдэ турдун диэн оттон бу бэлэх Бүлүүгэ айанныаҕа. Наһаа үчүгэй. Даайа кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Бу сыл эйиэхэ өссө элбэх ситиһиини аҕаллын үүнэр сыл. Салгыы баран иһэбит уонна биһиэхэ бу Валерия Тазетдинова иккис үһүс миэстэни быһаарыы түгэнэ үүнүөҕэ. Билигин салгыы биһиэхэ сибээскэ тахсарда. Бастаан буоллаҕына айта сюжетын көрөн ааһыахха сөп. Бу Валерия Тазетдинова диэн кини маннык оҕуруоннан олус үчүгэй харыйаны оҥорбут этэ. Сөп. Бу оҕуруоннан харыйа оҥорор диэн арыый уустук буолуо дии санааппыт. Ол иһин кини илиитин сылааһын, сүрэҕин баҕатын бу харыйаларга уурбут этэ. Ону сюжеты бастаан көрөн ааһыаххайыҥ, онтон быһа эфирга Валерияҕа тахсыахпыт. Саҥа дьылынан күндү доҕоттор! Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан мин эһиэхэ бэйэм айар үлэм туһунан сырдатыам. Ол курдук, мин бисеринэн оскуола ааспыттан дьарыктаммытым. Бастаан үлэбин билэ орто саҕалаабытым, онтон кэлин араас киэргэлэри оҥортообутум. Билигин опыттанаммын номнуо көстүүлээх оҥоһуктары оҥоробун. Саамай туттарым диэн бисер онно боробулуоха. Хас биирдии оҥоһугум деталларыгар бисерим онно боробулуохам биир өҥнөөх буолуохтаах. Бу көрөргүтүн курдук кыһыл Саҥа дьыллааҕы пуансетия диэн сибэкки. Переводтаатахха рождественский цветок. Онтон бу сырыыга мин бэйэм бэйэбэр эксперимент оҥорон, аан бастаан бисертан Саҥа дьыллааҕы харыйа оҥорорго быһаарыммытым. Маспар сөптөөх бисер таламмын, деталлары буламмын, харыйам хас биирдии оонньуурдарын араастык токкуйдаан, тус-туспа формалаан, эмиэ барыларын бисертан оҥортоон таһаарбытым. Кылгастык кэпсэтэххэ инник: сэргээн, айын, тутун, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Саҥа дьыл үүнүөхтээх түүнүгэр эн Ол Олус үчүгэй, дьэ кырдьык биирдии, хас биирдии бу оҕуруону илиитин сылааһынан тиспит, олус үчүгэй оҥоһугу оҥорбут бу биһиги бастакы, иккис, үһүс да кыайыылаахтар Илиинэн оҥорууга. Кэлэригэр, илиинэн оҥорууга кини кыайыылаах буолан таҕыста. Дьэ, билигин Валерияны кытта сибээскэ тахсабыт. Валерия, сибээскэ бааргын. Үтүө сарсыарданан, кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Дьэ, дьолката оҥоһуга барыта кэннигэр турар, көстөр. Дьэ, хайдах төһө элбэх бу оҕуруонан эн бу харыйаны тистиҥ, уну төһө грамм буолар ити быһа холоон эттэххэ? Харыйаны оҥороргор төһө грамм оҕуруо барда? Оттон мин бас элбэҕи атласпыт бар күөх 405 онтон онтон кыһыл уонна маҕан ылбытым быдан аҕайах уоннуу грамм табаҕына онньуттарыгар. Хаһааҥҥыттан бу саҕалаан дьарыктаммыккыный, Валерия, оҕуруунан тиһиинэн? Оскуола ааспыттан дьарыктаммытым, потом бастаан билэ тигэр этим, оннук маннык оҕуруолары, украшение оҕорор этим, оттон билигин уже композиция, сибэккилэри оҕобутум уже биир сыл буолла буолааччы. Валерия, ити остуолгар турар оҥоһуктаргын көрүөххэ эрэ баһаалыста. Көрдөрөр кыахтааххын да? Так, это карагы курдук харыйа. Араас билэмнээбитим, ханнык оҕорун туппар. Лабааларыгар бээлэригэр рубка диэн бар оҕоро. Ол формата формата банык цилиндрическай буолар. Будан басар диэн көрбүт. Оттон ойуурдарыгар по классике төгүрүк оҕорон талбытым. Маны кыһыл уонна маҕан өҥнөөх. А так бу урукку оһуктарым бааллар. Каалла диэн сибэкки тура аттыгар. Икки рождественские цветы пуансетия диэн тураллар. Уонна, как всегда, сахалардаана. Олус үчүгэй. Аха. Сөп, дьэ Валерий, яха инникитин даҕаны ситиһиилэри уонна бу оҥоһуктарга эн кыайыылаах буолбуккунан эҕэрдэлиибит уонна эйиэхэ олус үчүгэй оттон бириис туттарабыт. Блеск маҕаһыынтан эйиэхэ аналлаах сертификат биэриэхпит. Ону хайдах ыларгын онтон ситиһилии билсиэхпит. Аха, Валерия, эн Дьокуускай куоракка олороҕун, онон хаһан эмэ биһиги бу саха сатаабатаҕа суох рубрикабыт ыалдьыта буолуо диэммит эрэнэбит. Биһиги эйиэхэ ыалдьыты тиийиэхпит айта. Аха, ону ол курдук оттон Валерияҕа төгүл ситиһиини баҕарабыт. Ото бу ханнык ханнык баҕар оҥоһук санааттан хаҕаланар буоллаҕа дии. Онтон бу ситэн, ситэн хотон таҕыстаҕына киһи астынар, үөрэр. Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгин олохтооҕо Екатерина Васильева бу проволоканнан, папье-машинанан саҥа дьыллааҕы оонньуурдары оҥорбутун көрүөххэ. Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн мин эһиэхэ бэйэм оҥоһуктарбын билиһиннэриэм. Бу көрөргүт курдук боробулуоханнан кэлэр сылы таба, маас, снеговик уонна оҕус оҥордум. Өссө бу камины тобох мастарынан кэргэммэр оҥоттороммун потолочнай плитаннан бүрүйдүм уонна иһигэр чоҕун папье-мачианнан оҥорон кырааскалаатым. Бу хаһыатынан трубочка оҥорон корзина өрдүм уонна папье-мачианнан киндер киндер чупа-чупс оҥорон уруһуйдаан уктум. Камин үрдүгэр наскалары тигэн, харыйа лабаатын фоамаринынан оҥорон сыһыардым. Өссө Хаарчаана уонна Тымныы оҕонньор эмиэ папье-маше техникатынан оҥордум. Бу фотозонаҕа фоторама эмиэ потолочнай плитанан оҥордум уонна папье-мачианнан отон чыычаах оҥорон киэргэттим. Уонна өссө бу сыттыктары оҥороммун тигэммин, таҥаһынан тигэммин аппликациялаан, акриловынан кырааскалаан киэргэттим. Курдук оттон дьэ хас биирдии оҥоһук барта тапталынан, сылаас илиитинэн оҥорбут Екатерина, Екатерина үлэтин, дьиэтин иһин киэргэппитин көрдүбүт. Билигин Екатерина биһиэхэ сибээскэ тахсыаҕа. Сибээскэ дорообо. Екатерина, үтүө күнүнэн эн бу дьиэ иһин киэргэтиигэ кыайыылаах буоллуҥ. Аха, эйигин эҕэрдэлиибит. Дьэ, бу сарсыарда эн настроениеҥ хайдаҕый? Саҥа дьылы төһө сүргэн көтөҕүллэн көрсөн эрэрий? Үтүө күннэр саҥа туһунан кыайан диэммин эрэммэтэҕим гынан баран оттон мээнэ кыттыбытым. Настроение үчүгэй, саҥа дьылга бэлэмнэнэн эрэбит, билигин үлэлии сылдьабыт. Олус үчүгэй дьэ. Төһөр оҥордуҥ ити төһөр киэргэтин хаһааҥҥыттан бу киэргэтэн саҕалыыгыны иэн дьиэҕин? Мин көрдөхпүн оттон Ата кыралар бэйэччи быһыытынан дьыссаакка үлэлиибин. Инна дьыссаакка наар оформлениеннан киэргэтэбин. Ону быйыл дистанционно буолар буолан дьиэм иһин сэргэхситиэххэ диэммин дьиэм иһин оҥордум. А так бэйэм ити кыралаан ону маны оҥоробун. Папье машинанан иин дьыссаакка постоянно туттар туохтар техникаларым. А так ити проволоканнан осинкованный проволоканнан быйыл хаҥа боруобалаатым. Ютубтан бастаан ити табаны огненный олень диэни үтүктэммин оҥорбутум. Онно дальше ити таба туохпун оҕуспун отто табам муоһун быһан баран оҕус оҥорон кэбистим. Уонна Хаһан эбит мастер-класста Аха, Екатерина хаһан эбит мастер-класста устаҥҥын ыытаар эрэ дьэ бу хайдах курдук папье машинанан оҥоруохха сөбүн, хайдах техникатын иин бартын сүбэлээр-амалаар диэн эйигин ыҥырабыт. Екатерина Антон бу наһаа үчүгэй камин оҥорбуккун сөп. Сорох дьон бу фанеранан оҥороллор, араас материалларынан оҥороллор. Онтон эйиэнэ тугуй? Миэнэ буоллаҕына основата хаптаһын уонна фанера быстаҕастара били тобох мастартан оҥорбутум уонна ити тугун потолочнай плитаннан сыһыараммын оҥорбутум онтукайбын ыламмын тугунан выжиганиянан маннык туохтааммын ойуулаан сиэтэммин онон краскалааммын акриловайынан краскалааммын оҥорбутум акриловай Тугунан оҥороор краскалаары гыммытым бастаан туох били аһыдьа маны ыстараллар иһин дьэ туох умнам истим. Ону булбатаҕым аһыынтан олуһун ити краскабар маҥан краскаҕа тугу холбообутум тугу этэй пищевой красители кыһыл пищевой красителлээх этим уонна олору холбооммун ити арыйда хараҥаттан дьүһүн таһаарбытым. Олус үчүгэй. Онтон Екатерина эйиэхэ бу маннык күрэххэ кыттыы тугу биэрэрий? Бу маннык күрэххэ кыттыы дьоҥҥо эрэли биэрэр буоллаа дьэ өссө инникигэ. Просто мээнэ көххө кыттыбытым, инник кыайыылаах буолуом эрэ диэн аабатаҕым. Улахан махтал өссө төгүл. Сөп. Уонна кыттарга эмиэ эмиэ инникитин эрэли. Екатерина махтал эйиэхэ кыайыҥ иһин оттон бэһи партнердарбыттан эмиэ олус үчүгэй бириис тиксэриэхпит, хайдах эн ыларгын сиһилии эмиэ кэпсэтиэхпит. Улахан махтал, бырааһынньыгына. Эһигини эмиэ кэлэр иһэр саҥа дьылынан. Дьэ бу биэрибит саамай долгуту Биэрибит саамай долгутуулаах кэмэ кэллэ дии Айта. Биһиги Ол инниттэн, ол инниттэн бу мин үлэлэри биле ыһдатыахтааччыбытчы хантан ыыппыттарын, кимнээх кыттыбыттарын кыратык сырдатан аастахпытына табыллар. Ол курдук Амматтан Людмила Сутакова, Анфиса Алексеевна Федорова, Мэҥэ Хаҥалас Павловскайыттан Айталина Авксентьевна Флегонтова бу олус үчүгэйдик бэйэтэ эмиэ былыргылыы сөргүтэн Харчананы уонна эһээ дьылы оҥорор эбитси. Сунтаартан Пахомовтар, Туяра Александровна Данилова, Варвара Афанасьевна Игнатьева, Орто Халыма Эбээх бөһүөлэгиттэн Иван Дмитриевич Никитин олус эмиэ дьиэтин таһын киэргэппит, муус оҥоһуктары оҥорор эбит. Нам улууһуттан Мария Ивановна Саввина, Үөһээ Дьааҥыттан Гаврил Петрович Слепцов, Уус Алдантан Зоя, Егор Бубякиннар Елизавета, Петр Бичикановтар дьэ бу курдук онтон даҕаны элбэх улуустан олус үчүгэй үлэлэр кэлбиттэр. Онтон биһиги тутулбутун сүрүн условиябытын этиэххэ манна хайдах биһиги кыайыылааҕы быһаарбыппытын дьэ условиянан үчүгэйдик үчүгэй хаачыстыбалаахтык уһуллубут буолуохтаах, телефон хытыары тутуллубут буолуохтаах уонна эбэһээт кэпсээбит буолуохтаах. Комментарийдаах буолуохтаах. Ону бу түмүгү таһаарарбытыгар айта биһиэхэ иһин биир ыарахан этэдьи устуктардаах этэ. Көрдөхпүтүнэ хас биирдии үлэ олус үчүгэй, хас биирдии киһи бу илиитин сылааһын уурбут этэ. Ол гынан баран иһин биир күрэх аата күрэх, ким эрэ кыайыылаах буолуохтаах. Ону бүгүн биһиги дьэ эфирбытыгар таһаарабыт. Биһиги бу күрэхпитин биллэриэҕэ телевидениебит дириэктэрэ Олег Колесов Олег Егорович Колесов, дьэ бу саха телевидениетин дириэктэрэ. Биһиги маны иккиэн эрэ бу Сонялыын быһаарбатыбыт. Кыайыылаахтары бүтүн биһиги бу саҥа күн редакцияттан бары сүбэлэһэн Сана хамыһы үлэтэ диэн. Ити сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, онуттан быйылгы сылбыт бүтэһик үлэтин түмүгэ күнэ үүннэ. Онон быйыл бүгүҥҥү күн хас биирдиитэ ситиһилээх буолун диэххэ. Эһигини эмиэ сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу быйылгы дьылга саҥа бу саҕалаабыт кэрчикпит олус үчүгэй күрэҕи биллэрэн ол түмүгэ тахсан хуу диэн тураргытынан уонна биһиги бу кырдьык саха дьоно наһаа талааннаах дьон. Ити хас биирдии киһи тугар олорор түстэ даҕаны оҥорбутунан, айбытынан, чочуйбутунан, уһаммытынан, истэммитинэн барар. Онтон биһиги бу саха сатаабата суох диэн кэрчиги бу күһүн саҕалыырбытыгар, биллэн турар, бэйэлэрэ ис сүрэхтэриттэн ити Соня этэрин курдук илиилэрин сылааһын ууран туран оҥорор дьоммутун хайаан даҕаны ыһырдатыахха диэн санааттан бу Айталаах онно бэйэлэрэ этии киллэрэн ону көтөҕөн бу биэриитин саҥа күн биэрииһинэн тахсыбыта уонна билигин көрөөччү бэйэтин көрөөччүтүн булла хайаан даҕаны дии уонна рейтингмит рейтинги көрөр кыахтаахпыт онон рейтингмит үрдээтэ. Сөп онуттан биһиги элбэх үлэ киирбититтэн бары наһаа үлэлэр кырдьык бары олус талааннаах дьон онон кыайыылааҕы дьэ билигин үөрэ-көтө аттыбыт уонна эҕэрдэлиибит. Дьэ бу номинацияҕа бу миэстэҕэ биһиги биир эрэ киһини таларбыт соччо табыгаһа суох этэ. Ол иһин биһиги онтон саха киһитэ били туох диэххэ щедрый диэххэ нууччалыы икки кыайыылааҕы быһаардыбыт сөп. Манна булан биһиэхэ Покровскай олохтоохторо Марковтар дьиэ кэргэттэрэ олус үчүгэйдик бу бэйэлэрэ комментарийдаан, кэпсээн-ипсээн үлэлэрин устубуттар этэ. Билигин буона WhatsApp-кын барыта тарҕаммыта. Ааха, тарҕанан, дьэ дьон сэҥээриитин ылбыта. Билигин Марковтары кытта сибээскэ таххабыт. Сибээскэ таххабыт. Төлөпүөннэн. Аха, бириэмэбит ыгым. Үтүө хасарынан. А, бириэмэ Үтүө Эйигин эҕэрдэлиибит. Үтүө хасарданан улахан эҕэрдэ.